Гаврил Колесов «Саллаат санаата» Оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппин ама хаһан умнуомуй? Олорон ааспыт олоҕум биир саамай кэрэ бэлиэ түгэнэ этэ. Төрөөбүт алааһым сыҥаһалаах, сыымахтан 5-6 биэрэстэ да буоллар, оскуоланы көрө илигим. Буолумуна даҕаны, ол миигин туора алааска бүгэн үөскээбит түҥкэтэх оҕону ким илдьэн көрдөрүүй? Онуоха эбии бэйэм да, биир эмэ түбэлтэ түбэспит да буоллаҕа барса-кэлсэ сатаабатах киһи эбитим буолуо. Билигин оскуолаҕа киирбит бастакы күммүн бэҕэһээҥҥи курдук өйдүүбүн. Ырааһа, сылааһа, үчүгэй да күн үүммүтэ. Баспыттан атахпар диэри сабыс-саҥа таҥаһы таҥныбытым. Аҕам саатын сэбин уктар түүтэ элэйбит кугас кулун тириитэ уһумкатын санныбар кириэстии сүкпүтүнэн, биһигиттэн арҕаа биэрэстэттэн эрэ ордуктаах иргэ олорор балыктаах ыалларыгар саҥардыы туран эрдэхтэринэ кэлбитим. Онтон ыла атыыр тириитэ сайылыкка бииргэ сайылыыр оҕолорбун кытта элбэх буолан аргыстаһан барбыппыт. Урут үөрэммит улахан оҕолор мин көрдөхпүнэ холкутук тутталлара, ону-маны кэпсэтэллэрэ. Саҥа оскуолаҕа киирээччи бытырыыс курдук кыра оҕолор наһаа үөрэн-көтөн кинилэр иннилэригэр-кэннилэригэр түһэн айманаллара. Оттон мин эмиэ испэр төһө да улаханнык үөрбүтүм, долгуйбутум иһин дуоспуруннаахтык туттан кэннилэриттэн испитим. Ону бэлиэтии көрдөҕө буолуо, биир былырыын кэргэн тахсыбыт эдьиийим Маайа саҕа улахан уҥуохтаах, этиргэн кыыс кэлэн, санныбыттан тайанан иһэн: «Бу Кууһума оҕонньор мааны уола Сүөдэр үөрэнэ бараргыттан үөрбэккин дуу, доҕоор? Улахан киһи курдук саҥата-иҥэтэ суох аргыый хааман иһэҕин?» диэн ыйыппыта. Мин куолубунан тугу да хапсабар кыайан булан хардарбакка, көннөрү икки өттүбэр иҥнэҥнээн эрэ кэбиспитим. Ону хата кыыһым салгыы ыйыппакка эрэ, мичээрдии-мичээрдии илиибиттэн ылан сиэтэн дэллэриппитэ. Куула тыаны мүччү түһэн, үрэххэ киирбиппит. Мин харахпар туох барыта хаҥа кэрэ буолан көстөрө. Бэл сыттыын-сымардыын, салгынныын минньийбиккэ, тулалыыр айылҕа от-мас, көтөр-сүүрэр, сир-дойду бүтүннүү үөрэн-көтөн ыллыырга-туойарга дылыта. Онно Угдай диэн хас да тумуллаах тоҕойдоох киэҥ нэлэмэн уһун сыһыыны ааспыппыт. Мэктиэтигэр илин баһыгар киирэн кэлэрбитин кытта арҕаа баһа табах буруотун курдук көҕөрүмтүйэн тунааран көстөрө. Билигин даҕаны сис ортотунааҕы кыараҕас чоҥолох алаастан тахсан, үгүс киһилээх-сүөһүлээх күргүөмнээх олох киэҥ аартыгар киирэн барбыппын санаатарбын эрэ, ол аан бастаан көрбүт уһун, киэҥ сыһыбын Угдайы өйдөөн кэлэбин. Бээ-бээ, эмиэ атыҥҥа аралдьыйан хаалаары гынным, хайдах этэ оҕолоор? Ээ, сөп. Сыыма халаас илин сыырын өҥөс гына түһэрбитин кытта сыһыы халдьаайытыгар үрдүк хоруобуйалаах, урут хаһан да харахтаабатах сүүнэ улахан ыыс араҕас дьиэм наһаа киэҥ түннүктэринэн дьэргэйэн көстүбүтэ. Онно үөрбүппүн, долгуйбуппун, билиҥҥээҥҥэ диэри адьас умнубаппын. Ол үлүгэр устуоруйаҕа кэпсэнэр курдук эриэккэс дьиэ кылааһыгар киирэн, кылбачыгас кырааскалаах паартатыгар сырдыкка, үөрэххэ тардыһыгар тардыһар дьолломмутум. Оо, билигин санаатахха үчүгэйин, кэрэтин эриэхсит! Бастакы уруок, саҥа харандаас, кинигэ, тэтэрээт, Эчи ыраастарын, саҥаларын, бэл диэтэр, бэйэлэрэ туспа дьикти ыттаах буолаллара. Маҥнайгы сурааһын тардыы, буукубаны билии, онтон ааҕар, суруйар буолуу, саҥаны-солуну билии, кылаастан кылааска тахсыы. Оттон атын тугу кыһаныамый? Быһата, бэйэтэ туһунан олоҕум биир дьикти кэрэ лоскуйа. Оскуолаҕа үөрэммит сылларым мин өйбөр-сүрэх үгүс да кэрэ-бэлиэ түгэннэри хаалларбытын хайдах сатаан сааһылаан биир-биир сөргүтэн өйдүөм баарай? Быһата мин оччолорго паартаҕа олорон суруйа, ааҕа, суоттуу, учуутал кэпсээнин истэрэ үөрэммэтэх эбиппин. Ону таһынан, олох хаамыыта, тулалыыр эйгэ, табаарыстарым бэрт элбэххэ үөрэппиттэр ииппиттэр. Маҥнайгы кылааска үөрэннэҕим күһүн устуруойдаан турар оҕолор иннилэригэр таһааран кыһыл таҥастан кырыллыбыт сулуһу түөспэр тигэн биэрбиттэрэ уонна эппиттэрэ: «Мантан инньэ, Федя, өктүбүрүөнэк буоллун, Өктөөп диэн. Сэбиэскэй былаас үөскээбит күнэ. Кини эйиэхэ көҥүлү, үөрүүнү, үөрэнэр, үүнэр дьолу биэрбитэ. Ол аата Ленин эһээбит сиэнэ Өктөөбүр өрөбөлүүссүйэтэ төрөппүт оҕото буолаҕын. Онон эн көрсүө-сэмэй майгыгынан, үчүгэй үөрэххинэн, Өктөөбүр кыайыытын бөҕөргөтүһэр, өстөөхтөртөн көмүскүүр, өссө наада буолар күн тирээн кэллэҕинэ олоххун, тыыҥҥын да толук биэрэргин кэрэйбэт киһи буолуохтааххын диэбиттэрэ. Ол күн аргыстарым аара хаалыталаабыттарын кэннэ дьиэбэр соҕотоҕун баран иһэн хаста да суол кытыытыгар тохтоон, тас соммун нэлэккэйдэнэн сулуспун өҥөнөн көрө-көрө имэрийтэлээн ылаттаабытым. Аны аҥардас үөрэнээччи эрэ буолбакка, өссө бүтүн сэбиэскэй былааһы бөҕөргөтүһэр, көмүскүүр кыахтаах киһи буолбуппуттан наһаа киэҥ тутта санаабытым. Киэһэ аҕам хантан эрэ кэлэн баран сулуспун таба көрөн, «Хайа нохоо, бу билигиттэн саллаат буолан бараары түөскэр кыһыл сулуһу иилинниҥ дуу?» диэн дьаҕарыйах курдук хаҥарбытыгар ийэм, «Аата, бу оҕонньорбутта тылластаҕа баҕас холуһун. Ити бука, оҕобор туох эрэ үчүгэйин иһин биэрбиттэрэ буолуо. Хатыыл кэпсээ эрэ Сүөдэр» диэбитэ. Ону мин тоҕо биэрбиттэрин, туох диэбиттэрин барытын сиһилии кэпсээн биэрбит. Чэ ити, эппэтэҕим да оҕонньор. Ол иһин даа, биһиги оҕобут көрсүө-сэмэй, үөрэҕэр үчүгэй буолан ылбыт эбит дии. Ону кэлэн, оҕону хомотоору түҥтэҥ тыллаһа сылдьаҕын. Этэргэ дылы сэбиэскэй былаас кэлбэтэҕэ буоллар, кинини билигин ким үөрэтиэ этэй? Эмиэ биһиги курдук ханнык эрэ оҕуруктаах баайга хамначчы кумалаан буолан барарга төлкөлөнүөх этэ. Уонна дьэ сэбиэскэй былааһы тоҕо бөҕөргө түспэт көмүскэспэт буолуой? Мин Сүөдэрим улааттаҕына хата, кырдьык төһүрдээх күүстээх-уохтаах, өйдөөх-санаалаах киһи буолан тахсыаҕа. Оҕобор эрэнэбин, дии-дии төбөбүттэн имэрийбэхтээбитэ. Ону мин хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик өйдөөн хаалбытым. Иккискэ үөрэнэ сырыттахпына да балаҕа аан бастаан киинэни көрбүппүн өйдүүбүн. Ол иннинэ хаста да бэйэбит сахаларбыт суруйааччыларын испэктээхтэрин учууталлар улахан кылаас оҕолорун кытта сыанаҕа оонньуулларын көрбүппүт. Кинилэр үксүн былыргы олох куһаҕанын, хараҥатын, баай-тойот батталын, атаҕастабылын, Эргэ олох ньүдьү-балай батталын утары саҥа олох охсуһуутун көрдөрөллөрө. Эргэ олох сыдьааттара кулаактар колхуостары куорхаллыыр, мэһэйдиир үлэлэрин саралыыллара. Дьэ көрүҥ, ити барыта кырдьык, биһиги итинник олоххо олорбут дьоммут. Бу эһиги саҥа үйэ көҥүл, дьоллоох олоҕор төрөөн абыраммыт оҕолоргут. Өссө үгүһү көрүөххүт, үчүгэйгэ, кэрэҕэ тиийиэххит турдаҕа диэн кырдьаҕастар оччотооҕу оҕолору ордугургуу санаан кэпсэтэллэрэ. Арай биирдэ хамсыыр киинэ иһэр үһү диэн оскуолаҕа оҕолор омун-төлөн бөҕөнү түһэрбиттэрэ. Кырдьык аҕыйах хоноот, биир сүүһүгэр кыһыл таҥас сулустаах, хороҕор бэргэһэлээх, кыра оҕус уҥуохтаах киһи дьаам аттыгар туох эрэ ылтаһын холбукалары тиэйэн кэлбитэ. Оҕолор кинини «Куппуу-куппуу, уруккута кыһыл армиец үһү» дэһэн өрө көтүспүттэрэ. Киэһэ хараҥа буолуута оскуола дьиэ киэҥ көрүдүөрүгэр тобус-толору гына дьон бөҕө мустубута. Били киһибит чүмэчи сырдыгар туох эрэ эпэрээтэр курдук көлөһөлөрдөөх массыынатын кытта өр баҕайы хасыһан бодьуустаспыта. Хас да улахан уолаттар киинэни эрийэбит дэһэ-дэһэ босхо киирбиттэрэ. Ол оҕолор тугу эрэ солбуһа-солбуһа эрийэн быыгынаппыттара. Биһи кыра оҕолор киинэ, киинэлэрэ диэн онно көстөр буоллаҕа дуу диэн кинилэр тула үмүөрүспүппүт. Оҕолоор, манна мустумаҥ. Баран бары миэстэҕитигэр хам бааччы олортолоо уонна ол көстөр маҥан таҥаһы көрүҥ. Онно сотору дьоннор кэлиэхтэрэ, диэн хороҕор бэргэһэлээх киһибит үүртэлээн ыппыт. Сотору буолаат киһи хараҕа саатар туох да сүрдээх сырдык уота күндээрис гына түспүтэ, улаханныын кыралыын соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолбуппут. Дьэ ити биһиги, Баатара дьоно, электричество уотун аан маҥнай көрүүбүт этэ. Өр гымматаҕа, киһибит тугу эрэ чылыр гыннарарын кытта маҥан таҥаспытыгар чуолкай баҕайы суруктар дьэргэс гына түспүттэрэ. Улахан кылаас оҕолоро сурук уларыйар тиэрдибэккэ добдугураччы ааҕан испиттэрэ. Онтон тута дьоннор көстүтэлээн кэлбиттэрэ. Аны туран, Олох илэ дьон курдук кэлэллэр-бараллар, айахтара хамсыыллар, саҥалара эрэ иһиллибэт. Ол оннугар тугу кэпсэтэллэрэ суругунан кэлэн иһэр эбит этэ. Ол курдук аан бастаан Чапаев диэн киинэни көрөн турардаахпыт. Дьэ, сөҕүү-махтайыы бөҕө, кырдьык да, бастаан көрөргө дьиктитэ бэрдэ. Нөҥүө күһүнүгэр син сир харатына этэ. Оскуолабыт арҕаа өттүгэр сыыр үрдүгэр турар Дьүлэй өтөҕө диэн иччитэх дьиэлэргэ уруокпут кэннититтэн элбэх буолан мунньустан, мэлдьи сэриилэһэ оонньуур идэлэммиппит. Өтөх хотонноох, ампаардаах уонна оскуолабыт уһаайбатыттан хомуллубут бурдук лаабыска кылааттанан турар буолан саха оонньуурга табыгастааҕа. Обургу уолаттар үгүстэрэ ким Чапаев буоларын мөккүһэн айдааны тардаллара. Кэнникинэн бары сүбэлэһэн ким Чапаев буоларын уочаратынан быһаараллара. Миигин мөдөөтүҥ, саҥан аҕыйаҕа бэрт диэн Чапаев оҥорбот этилэрэ. Бэйэм да миигин оҥорун диэн хаһан да тылламмат көрдөспөт этим. Наар элбэх саҥалаах мин аҕай дэспит уолаттар буолаллара. Ону испэр Чапаев киһиргэс буолбатах, хата кимнээҕэр да сэмэй, толкуйдаах киһи буолуохтаах. Ону-маны барытын ымпыктаан-чымпыктаан сыаналыыр мындыр өйдөөх киһи буолан итиччэ баһаам армияны хамаандалаан өстөөхтөрү кыайан аатырдаҕа дии. Дэлэҕэ да, тохтоон, чуумпурун, Чаппаай дуумайдыыр диэхтэрэ дуо. Ол курдук оонньуу сылдьан биир күн төрдүскэ үөрэнэр Вася уол саа ботуруонун маска баайан буораҕынан эстэр бэстилиэт оҥостон хаалбыт этэ. Бары ону хайгыы, сөҕүү-махтайыы бөҕө буолбуттара. Кэбис оҕолор, бу табыллыбат, сыыһа туттан сирэйгитин-хараххытын салатыаххыт, бэйэҕитин дэҥнэниэххит. Оонньуу аата оонньуу, эмиэ тугум манныгай диэммин утарсан көрбүтүм. Ээ, па, бу киһи кус сүрэх эбит. Ээ, бэйэтигэр суох буолан ордук санаабычча этэр, эҥин диэн хомуруйбуттара. Мин онно тута ииссибэтэрбин да сүрдээҕин өһүргэммитим. Ол инньэ гынан саҥата суох оонньууларыттан баран хаалбытым. Ону көрөн бэстилиэттээх уол саҥата: «Өһүргэннэххинэ баран учууталларга тыллаан биэр, бэттиэ хобулаан хоһуох саахар сиир инигин» диэн кэннибиттэн хаһыытыы хаалбыта. Ити ити курдук ааспыта. Мин кимиэхэ да тугу да эппэтэҕим, көннөрү кинилэри кытта аны оонньообот буолбутум. Аҕыйах хонон баран Архаа өтөхтөөх оскуола уһаайбатын лаабыстаах түүтэҕэ умайан хаалбыт. Оҕолор сэриилэһэ оонньуу сылдьан борук уотунан сиэппиттэр диэн сурах иһиллибитэ. Сотору буолаат, буруйдаах оҕолору дьүүллээбиттэрэ. Оскуола оҕотун барытын стройдатан баран, ол оонньууга сылдьыспыт кыттыбыт оҕолорго үгүстэригэр хэрэтии, улахан буруйдаахтарыгар выговор биэрбиттэрэ. Оттон бэстилиэттээх уолу оскуолаттан уһулбуттара. Мин онно кэпсиибиппин хаһан да умнубаппын. Дьүүллэнэ турар оҕолордооҕор ордук кыбыстыбытым, эрэйдэммитим. Васяны аһыммытым иһин тугу да гынар кыах суоҕа. Хаарыан дьолтон, үөрэхтэн маттаҕа ити. Арай өнүр мин кыраттан өһүргэнэн саҥата суох баран хаалбакка тиһэҕэр тиийэ буойсубут эбэтэр истибэтэхтэрин үҥсэн да туран тохтоппут буолуом. Оччотугар бу буруй тахсыа суох этэ диэн хойутаан санаабытым. Онтон ыла сыыһаны көрө-көрө көрбөтөҕө, билэ-билэ билбэтэҕэ буолан, туора хаамыы ыар буруй буоларын алҕаһы тутатына дириҥии илигинэ көннөрөр ордугун хаһан да умнубаттык өйдөөбүтүм. Биир маннык түбэлтэ буолбуттаах. Мэнигэ бэрдиттэн Мэлээйкэ диэн хос ааттаммыт Проня Захаров диэн уол баара. Кини тугу-тугу оҥорботоҕо баарай? Уруокка олорон кумааҕыны ыстыы-ыстыы оҕолору тамныыра, Паарталарга кистээн бөрүө хайыытын тоһутан батараспыт буолара. Иннигэр олорор кыргыттар өлүүлээх баттахтарын холботолоон эбэтэр паарта өйөнөрүгэр баайталаан кэбиһэрэ. Онтон да үгүс араас дьээбэлэри быракаастар оҥорорун ааҕан сиппэккин. Хаһыакка таһааран көрөллөрө да онтукаларын ойо кырыйан ылбыт буолара, кылаас иннигэр таһааран туруораллар син биир истибэт. Хата ол оннугар эҥин араастаан тылын былтаҥната, хараҕын үрүҥүнэн-харанан көрөн, оҕолору күллэртиирэ, уруогу мэһэйдиирэ. Биһиги уолга наһаа кыһыйарбыт. Биирдэ үөрэнэн бүтэн, оскуолаттан тахсан истэхпинэ миигин дэлби үөхпүтэ, сустаабыта. Мин тулуйа сатаан баран кыһыйаммын: «Мэлээйкэ, эн олустуоҕун даҕаны, хата үчүгэй аҕайдык үөрэтэ түһэн биэрээйэбин» диэбитим. Киһим дьэ доҕоор, буолан турбат үһү дуо? Чээн, бу эн! Куһаҕан кууһума уола, миигин үөрэтэҕин дуо? Киһи да күлэрэ, хаһааҥҥыттан эн миэхэ учуутал буолбуккунуй? Эҥин диэн суолу быһа дэлби суустаабыта. Эйигиннии кырдьык тылынан үөрэтэр кыаллыбат, арай үчүгэй аҕайдык кэһэтэ түһэн биэриэххэ баара, оччоҕо истэр буолуоҥ этэ диэн куттаары гыммытым. Паххай, киһиргэс, ол эн миигин ханна ситиэххиний, эн баҕас? Оттон мин оскуола бастыҥ быһыйабын, мэ, бу баар ситэриҥ диэн баран сутуругун көрдөрөөт сүүрэн хаалбыта. Мин үгүһү өйдүү барбакка тута эккирэппитим. Күрэхтэһиигэ да киирбэтэрбин тэҥнээхпин куоттарыам дии санаабат буоларым. Мэлээйкэ муҥ кыраадыһынан куота сүүрбүтэ. Хаста да сапсыйан кэбиһэн баран тохтоон хаалаары гына-гына, өһөс сыра бэрдиттэн балтараа биэрэстэ холобурдаах сири быһа эккирэтэн, нэһиилэ сиппитим. Хайа, аны хаһан да кыргыттары дьээбэлиэм суоҕа, кылааһым, оскуолам аатын түһэн биэриэм суоҕа диэн бигэ тылгын биэрэҕин дуу, суох дуу диэн тутан туран дибдиэбит. Киһим туох иһин иннин биэрбэт. Мин буоллаҕына илгиэлииртэн ордук тугу да гыныахпын билбэппин. Урукку өттүгэр кими да кытта охсуспатах буоламмын илиим-атаҕым барбат. Уонна күүспүнэн эрэбил кыайар киһибин кырбыы туруохпун сүрүкэтэ да бэрт. Ол курдук өр баҕайы ыаһахтаһа сатаан баран ыытан кэбиспитим. Аны киһим бэйэтэ кэлэ-кэлэ охсон тэбэн тобуойдаабытынан барда. Туох иһин олох арахсыбат. Хайдах гыныахпыный, хам баттаан туран бэйэтин курун сүөрэн илиилэрин холбуу тардан кэлгийэн кэбиспитим. Дьэ итинник буоллаҕына хайаан да ээххин этитэн баран тэйиэм, өһөс-өһөскө дылы диэт бэйэм кэтит курбунан салгыы баайан баран бэйэбэр холбонон баран сүүрэбин. Дьэ оттон хайабыт кыайар эбит, ээххин этиэххэр диэри соспуппун кубулутуом суоҕа дии-дии баран ис. Киһим саҥардар саҥарбат, мэлээйки ыксаан саҥарар да кыаҕа суох буолан иһэрэ. Онтон тыынара мөлтөөн барбытыгар тохтоон, мэлээйкэни ыытан кэбиспитим. Ол да кэнниттэн мэлээйкэ минигэ тохтооботоҕо. Ити кэнниттэн хас да ый ааспытын кэннэ учкуом уопсай мунньаҕа буолбута. Саҥа оскуола киэҥ көрүдүөрүгэр үөрэнээччилэри барыларын муспуттара, учууталлар мунньахха эмиэ бааллара. Сыана үрдүгэр туора тардыллыбыт остуолга учкуом чилиэттэрэ, ону кытта хойуу, хара баттаҕын өрө тарааммыт икки аҥы арахса сылдьар, сүүһүн аннынан сургуччу көрбүт сытыы харахтаах оскуола дириэктэрэ Еремей Максимович Яковлев бэйэтинэн дьаһайсара. Мунньахха хас да боппуруос көрүллүбүтэ. Бүтэһигинэн, үөрэхтэригэр куһаҕан мэник оҕолору дьүүллээбиттэрэ. Итилэр истэригэр Мэлээйкэ, Проня Захаров эмиэ баарын өйдүүбүн. Бииртэн биир оҕо тура-тура кини буруйун айыытын ааҕан, сирэйгэ-харахха анньан, муннукка хаайбыттара. Арай оскуола үрдүнэн бастыҥ хоһоон суруйааччы тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук тутта сылдьааччы Ваня Санников оргууй туран: «Табаарыс үөрэнээччилэр уонна ытыктабыллаах учууталлар, миэхэ тыл биэрбиккит быһыытынан субу курдук этиэх кэриҥнээхпин» диэн мэлээйкэни көмүскээн киирэн барбыта. Онуоха мунньах бэрэссэдээтэлэ үрдүкү кылаас үөрэнээччитэ Петр Попов кыыһыран олоҕуттан ойон турбута: «Табаарыс Санников түксү, бүт, Дойҕоххун тохтот, буруйдааҕа сымыйа дуо? Итинник буоллаҕына Проня Захарова эн кигэриҥ буолуо, оччоҕуна бэйэҕин дьүүллүөххэ баар этэ» диэн саба саҥарбыта. Мин санаабар, кэпсэтиини тохтоторго сөп буолла. Туох аатай, мунньах аайы кини айдаана. Ханнык да миэрэни истибэт. Онон үгүс кэпсэтии наадата суох, оскуолаттан устан баран, дьыалатын суукка биэриэххэ, онно көрдүннэр. Чэ, куоластыыбыт диэн эрдэҕинэ, оҕолор быыстарыттан сытыы харахтаах үрдүкү кылааска үөрэнэр эрээри кыра уҥуохтаах Ваня Мучин туран тыл көрдөөбүтэ. Мөккүөр айдаан кэнниттэн кылгастык этэригэр көҥүллээбиттэрэ. Мин ити Ваня Санниковтан ураты инники эппит оҕолорго барыларыгар сөбүлэһэбин. Ол эрээри биири этиэхпин баҕарабын. Биһиги табаарыспыт Проня инники олоҕо, кэскилэ быһаарыллар. Кинини биһиги билигин куоластаан оскуолаттан уһулан кэбистэхпитинэ, бу киһибит үөрэхтэн матар. Оттон суукка биэрдэхпитинэ, хаайыыга да барыан сөптөөх. Онон мин киниэхэ туһаайан аҕыйах тылы этэбин. Проня, эн, өйдөөн көр эрэ, Советскай былааһы олохтуурга гражданскай сэрии дьылларыгар үрүҥ бандьыыттары кытта охсуһууга биһиги аҕаларбыт, убайдарбыт курдук дьон бу биһиги бүгүҥҥү дьоллоох олохпут иһин тыыннарын толук биэрбиттэрэ. Саатар, ону кэриэстээбэт эбиккин. Кинилэр өлөн иһэн тиһэх тыллара «Туругурдун советскай былаас» диэн буолар үһү. Ыл эт эрэ, үөрэммэккэ, хайдыбакка советскай былааһы бөҕөргөтүһүөххэ сөп үһү дуо? Суох, сатаммат. Бүтүүбэр хайаабытын да иһин, Проня бэйэтин түбүк тылын истэн баран, ол кэнниттэн куоластыахха диэн мунньахтан көрдөһүүлээхпин диэбитэ. Сөп, сөп, саамай сөпкө этэр, диэн саала иһэ ньиргийэ түспүтэ. Сорох кыргыттар уйадыйан харахтарын туора-маары оһоттубуттара, ол курдук судургутук киһи өйүгэр түһэр гына эппитэ. Хайа, этэрдээххин дуо? диэн председатель кытаанахтык ыйыппыта. Онуоха Проня: «Баар» диэбитинэн аргыый туран кэлбитэ уонна балай да өр турбахтаан баран: «Оттон, оттон ити туох» диэн иһэн кыайан саҥарбакка бөтөн хаалбыта. Саала иһэ бүтүннүү уу чуумпу буолбута. Кимнээх эрэ уйадыйан өрө сыҥар тыастара иһиллибитэ. Петр Попов кэтэһэ түһэн баран: «Чэ, аны хаһан да бэрээдэги кэһиэм суоҕа, үчүгэйдик үөрэниэм» диэн бигэ тылгын биэрэр эрэ буоллаххына оскуолаҕа хаалларабыт. Өскөтүн аны биирдэ бэрээдэги кэһиэн, айдааны тардыаҥ да, туох да кэпсэтиитэ суох оскуолаттан үүрүллүөҥ. Икки этии киирбитин быһыытынан куоластыыбыт, диэбитэ бэрэссэдээтэл. Ким Захаров Проняны оскуолаттан устан дьыалатын пролетарскай суукка биэриэххэ диэччилэр уунуҥ. Дьиксиммит Проня уулаах хаардаах хараҕынан саала иһин эргиччи көрбүтэ, онтон-мантан аҕыйах илии күөрэҥнээбитэ. Билигин аныгыскы буруйугар диэри кытаанах эрэтиинэн оскуолаҕа хаалларыаҕын диэччилэр илиигитин уунуҥ диирин кытта саала иһэ бүтүннүү суугунуу түспүтэ. Ону кытта тэҥҥэ баһаам үгүс илии адаарыс гыммыта. Онтон бэттэх Проня кырдьык тосту көммүтэ. Коллектив иитэр кыаҕын, күүстээҕин онно өһөхпүтүм. Кырдьык ол кэнниттэн Проня Захаров биирдэ да дьүүллэммэккэ сэттис кылааһы бүтэрбитэ. Оскуола бастыҥ спортсмена аатырбыта. Нөҥүө сылыгар комсомолга киирбитэ. Кэлин өссө оройуон үлэһитэ буолан армияҕа ыҥырыллыбыта. Мин советскай былаас кэмигэр төрөөбүт улааппыт буоламмын баай баттала, таҕыстабыла диэни бэйэм эппинэн-хааммынан билбэтэҕим. Арай улахан дьон ханна эрэ баран кэлэ-кэлэлэр хас эмэ күнү быһа утуйбакка кэриэтэ мунньахтаан баттыгастаах баайдар куоластарын быһан кэллибит дэһэн кэпсэтэллэрин истэрим. Оччолорго улахан дьон кэпсэтиһиилэригэр саҥа былааһы олохтооччулар, сири тэҥнээн түҥэтээччилэр, колхуоһу тэрийээччилэр ахсааннарыгар Николай Охлопков, Баалкылаах Бүөтүр, Петр Захаров-Ласхай, Никифор Афонскай, Константин Захаров, онтон да атын дьон ааттара элбэхтик ааттахтыллаллара. Арҕаа Дьооҕур баайдарын кигиилэринэн бандьыыт бастаан киириитин саҕана үрэх төрдүнэн ааһар дьаам суолугар тоһуйан аатырар бассабыыгы Алексей Пономареву сыыһа-халты ытан куоттарбыттарын, били Баалкылааҕы өлөрбүттэрин уонна бу кэлин Арҕаа Баатара үөрэхтээҕэ Николай Охлопков диэн учуутал киһини суолга тоһуйан өлөрөөрү сылдьыбыттарын туһунан сири-буору аннынан кэпсээн иһиллэрэ. Мин кыра эрдэхпиттэн саас аайы аҕабын кытта Тыттаҕатты диэн алааска андыга хонсор буоларым. Аҕам кэнникинэн саа сыалын кыайан көрбөт буоллум диэн үксүн миэхэ аттарара. Биһиги дугдабыт архаа куулаҕа турара. Оҕонньор биирдэ сарсыарданан нөҥүө саҕаҕа үппүт туутун көрө барбыта. Ол саҕана күн үрдүк сыырдаах илиҥҥи тыа кэтэҕиттэн саҥардыы быган эрэрэ. Биллэ-биллибэт илгийэр тыалтан собо балык хатырыгын курдук дьирибинии долгуннурар уу кырсын, көмүс мөһүүрэҥинэн дуйдаабыта көрүөххэ дьикти этэ. Түүнү быһа аҕыраабатах кэҕэ хаҥатын, эгэлгэ тойуктаах чыычаахтар уһуктан көхтөөхтүк доҕуһуоллаабыттара. Чалым ууну курдаттыы үүнэн тахсыбыт чээл күөх оту быыһынан ыам соболоро эрийэ-буруйа устан сылыбыраһаллара. Балык ыыра, тыаҕа хонууга чыычаахтар ырыалара, кэҕэ этэрэ холбоһон, айылҕа биир кэм көрдөөх тойугунан көрүлүү долгуйа турара. Сөрүүн салгын, сибиэһэй мутукчанан оҥоһуллубут дурданы курдаттыы айахсан киирэрэ. Кыһалҕата суох көҥүл, дэлэгэй да кэмнэр эбиттэр. Бэйэм да сааһы, күн тахсарын олус тэйис испиттэн сөбүлүүрүм дуоһуйа көрөрүм. Санаам көнньүөрэн өрүүтүн хоһоонунан кэпсэтиэхпин, ырыанан саҥарыахпын баҕарарым. Соҕотох эрэ буолларбын, араас дьиктилэри өйдүү-саныы, өйбөр оҥорон көрө, хоһоонунан кэпсэтэ үөрэнэрим. Ити оҕо биир умнуллубат, ааспат-арахпат кэрэ кэмэ. Дьэ ол курдук айылҕа уһуктуутун кэрэхсии олордохпуна, төбөм оройун үрдүнэн туох эрэ тыаһа үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө куугунуу түспүтэ. Мин дугдабыттан ойон тахсан, ханна да былыта суох күөх тумарык халлааны кыҥастаспытым да тугу да көрбөтөҕүм. Тура түһэн баран дугдабар төннөн киирэрбин кытта эмиэ тыаһаабыт. Ол курдук иккитэ куугунаан баран үсүһүгэр халлаан оройугар туох эрэ бытаххай харалара таҥнары куугунаан түһэн иһэллэрэ көстүбүттэрэ. Өр буолбатаҕа, 60 үөрдээх анды халҕаһата илин бас атахха ыһыктынан иһэн ууну кырсынан көтөн талыбыраһан кэлэн биһиги мончуктарбыт быыстара бачымах курдук түһэн кэбиспиттэрэ. Аҕам үөрэппитинэн түһээт, төбөлөрө өрө ууттан нэһииччэ быгар гына тимирэ сылдьыахтаахтарын уонна умсан тахса-тахса төттөрү-таары устуохтаахтарын билэр этим. Инньэ гынан, чочумча кэтиһэ түһэн баран, саһаран көстөр хохуоралаах атыыр андылар күл курдук өҥнөөх тыһыларын былдьаһан, лаглаҕай курдук хойуутук булумахтаһан эрдэхтэринэ, аҕам Кэтириинискэй доруобунан анныларынан соҕус түөрэ көрөн бараммын тардан кэбиспит. Сонно тута астанан туран бэйэ-бэйэлэрин кытта мэһэйдэһэ-мэһэйдэһэ саҥардыы көтөн лаһыгыраһан эрдэхтэринэ, 12-лээх икки уостаахпынан иннилэрин диэки күөйэн күөйэ көрө-көрө утуу-субуу төлүтэ тардыталаабытым. Кэнники уоскуйан баран көрбүтүм, мончуугум иһэ өлбүт уонна хатыан андыларынан хараарыҥнас буолбут этэ. Ол икки ардыгар бэйэм биир уостаах субуйааҥкыбынан ылан үөс диэки устаһатыыр сатыыларбын биир-биир ытан чоллурҕаппытым. Ити бириэмэҕэ атын дугдалар диэки саалар тыастара эмиэ хойдубута, биир кэм тэллэҕи тэбээн эрэр курдук битигирэс буолан эрэрэ. Мин арааһа тыһыларын табыталаабыт быһыылааҕым. Тыынан киирэн сатыыларбын эккирэтиһэ ырыттахпына хас да тыыр андылар кэлэ-кэлэлэр көрдөрбүтүнэн туран аттыбар түһүтэлээн биэртэлээбиттэрин умсарыта тыалаан ылаттаабытым. Ити курдук сүүрбэттэн тахсан да нохторбут этим. Атын да дугдалар сааһыттара бары кэриэтэ матыспат курдук хастыыга да тикситэлээбиттэрэ. Ол үөртэн биир да анды тыыннаах ордон барбатаҕа дэһэллэрэ. Сааһыттар сарсыарда дьиэлэригэр тахсан иһэн миэхэ бэркэ диэн махтаммыттара. Аҕам кэлэн булпун дугдатын биир гына тэлгэппитэ. Оҕом Сүөдэрим, эһэҥ курдук үчүгэй сааһыт буолсугун, дьөкөр бу үчүгэйин, дьөкөр бу буул диэмэхтээбитэ. Көр эрэ Сүөдэр, эн эһэҥ маска сомсуун улуу тааччы эбитэ үһү. Былыр эдэр эрдэҕинэ аатырар Байбал кинээскэ сааһытанан сылдьыбыта дэһэллэрэ. Дьэ ол остуоруйата маннык, салгыы кэпсээн киирэн барбыта. Оччолорго ол улуу дьаалы ити билигин уҥуоҕар өрдөн хаалбыт үрэх халдьаайытынааҕы өтөҕөр байан-тотон, туолан туругуран ахан олорбут эбитэ үһү. Биирдэ саас харалдьык тахсыытын саҕана киэһэлик, илинтэн арҕаа диэки үрэҕи батыһа, аҕыс хоҥор хаас таҥнары ыһыктан, кынаттарын кыптыыйдыы туттан ааспыттар. Ону түбэһэ түһэн көрөн турбут тойон: «Нохоо, масхаа, көрөн туруоҥ дуо, сааҕын ылан барыаххын» диэбитигэр, уол булчут идэлээх киһи үөрүүтүн кытта бү күһүҥҥэттэн ыла быһа истибэккэ турбут биир буулдьалаах бинтиэпкэ хаатын ылан, аҥар муостаах ала оҕуһун ойоҕолоон, хаастар намтаан барбыт Угдай диэн сирдэрин диэки хаамтара турбут. Кинээс дьиэтигэр киирэн кэтэҕириин сымнаҕас сыттыктаах киэҥ оронугар кэтэҕиттэн тардыстан сыппыт, онтон өй булан хамначчыт уолаттарынан таһааран иһиллэппит: «Хайа, хастатта?» диэн хаһытаабытыгар хамначчыт уол муҥнаах кутталыттан «Аҕыста тыаһаата» диэн айахтаппыт. «Чэ, оччоҕо ыл, олоруоххут дуо? Маҥнайгы булт малааһынын тэрийэ охсун. Эттэ-аста киллэрэн, үлтү сынньан буһаран өрөһөлөөн кэбиһиҥ. Ол үрдүк таҥара соруйан миэхэҕэ өлүүлээн ыыттаҕа дии, уолум маска сыыһа туттубатаҕа буолуо диэн күө-дьаа буолбут. Үлэһиттэр муҥнаахтар үөрэн-көтөн ас астаан күөс буһаран үлүм-салым буолбуттар, өрөтөр буолбатах, масхалара кырдьык хоҥор хаастары моонньуларыттан холбуу баайа-баайа оҕуһун икки өттүгэр бэрэмэдэйдии быраҕан бу лаһыгыратан тиийэн кэлбит. Мэктиэтигэр хаастар ыыс араҕас атахтара хаарга соһуллан иһэрэ үһү. Оннук улахан эбиттэр. Масха бэйэтэ да оччо бултуйбут киһи үөрэн-көтөн мычаарыйыы бөҕө буолбут. Хамначчыттар кинини таһырдьа көрсөөт, «Оо, ол иһин да, уолбутугар Байанай барахсан биэрээхтээбит, дьэ нохоо, тойонуҥ үөрдэ-көттө малааһын бэлэмнэттэ. Ама, итилэргиттэн биирдэстэрин эмэ бэйэҕит биэрэн ыытар ини» дэспиттэр. Итиэннэ булдун хас да эрбэттэри көтөҕөн киллэрэн тойон иннигэр өрүһүрүү кутан биэрбиттэр. Масха сомсуун бэйэтэ кырдьык да тойонум баҕар булпуттан биирин эмэ бэссэн оҕолорбун ойохпун таһааран үөрдэр инибин диэн Тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу «Тойонуом, баай Байанай тойон эһэбит бу эйиэхэ анаан уһун илиитин уунна, булпун харай» диэбит. Дьэ бу һөөп, бэйэлээтэр бэйэм уолум бэргэн сааһытым ыл эрэ, бар дьон көрүүтүгэр үөрдэ-көтүтэ соҕус тэлгэтэн тэтитэн көрдөр эрэ диэн киһи эрэ буоллар үөрэн мичик аллайбыт. Таһынааҕы үрүҥ дьиэлэргэ кэлэн хонон-өрөөн сытар туора улуус баайдарын тойотторун барыларын ыҥыттартаан кэлэрбит. Мустубут дьон сөҕүө-махтайыы бөҕө буолбуттар. Кэмниэ кэнэҕэс кинээс бэйэтэ ыадастан туран кэрийэ хаама сылдьан, хотой төбөлөөх торуоскатынан ырыҥалаан ааҕан көрбүт, итиэннэ хаана-сиинэ уларыйан дьэбидис гыммыт. «Хайа нохоо, сэттиэлэр эрэ буолбат дуо? Биирдэстэрин ханна гыннын?» диэн иҥиэттибит. Мосхо соһуйан хаалан, туох да диэн билбэккэ саҥата суох бөтө бэрдэрин биир сиргэ тэпсэҥнии турбут. «Ханна гынныҥ диибин буолбат дуо, дьабыан? Тоҕо саҥарбаккын?» диэн өссө күүскэ бардьыгынаабыт. Хомолтотуттан хараҕын уута күөмэйин бүөлүү түспүт масхарыйдаах нэһиилэ саҥа таһааран «Тойонуом, барбыта» диэхтээбит. «Сымыйаҥ сыакаар, аҕыстаппыт үһүгүн буолбат дуо?» Биири сыыһа туттан диэн эрдэҕинэ, ол иккилииҥ такыйа тардаары тоҕо биирин сыыһан куоттардыҥ, албыныҥ буолуо, аҕал, көрдөр булдьаҕын «Тойонуом, биир булдьабын ыксаан хаарга төлө тутан баран кыайан булбатаҕым итэҕэй» диэн масха муҥнаах көрдөһө сатаабыт. «Сымыйаҥ өнүгэс, миигиттэн хоонньолоон харахтаах үөннэргин таһааран харыарын өлөрөөрүгүн биир хааскын куула тыаҕа таһааран кистээн киирэн тураҕын буолбат дуо түөкүн? Бар, киэр буол, икки харахпар көстүмэ» диэн үүрэн таһаарбыт. Көр ол курдук баттыгастаах бардам күтүр эбит үһү. Истэн турбут дьон бары соһуйан ах гына түспүттэр, ол да буоллар биир да киһи сыыһа гыннын диэн утары этэр суох буолбут. Куттаналлара, чаҕыйаллара оччо. Өлөрдөҕүнэ да көҥүлэ буоллаҕа дии. Оччолорго бу сэттэ көс усталаах киэҥ тиэрэ үрэҕэ барыта кини бас билиитигэр эбитэ үһү. Икки баатара турара турбата бүтүннүү кини сүөһүтүн аһын көрөн харайан, отун оттоон тахсаллар үһү. Оннук киһини ким утары көрүөй, мөккүһүөй? Ол оннук ааспыт. Арай масха муҥнаах онтон бэттэх хомойон хоргутан, Байанайа хаҥнан, биир да тылбыйар кынаттааҕы сүүрэр атахтааҕы, көмүс хатырыктааҕы бултаабат буолан хаалбыт үһү диэн аҕам кэпсээнин бүтэрбит. Итиччэ үлүгэрдээх хайдыыта суох хараҥа олохтоох биһиги уһук, ыраах Сахабыт сиригэр хата хайдах сэбиэскэй былаас олохтоммута буолла диэн хойуккааҥҥа диэри һоччо бу диэн үчүгэйдик арааран өйдөөбөт этим. Уруокка иһин үөрэтэр учууталбыт быһааран кэпсиирин истэр, бэйэм да ааҕан билэр курдук сананарым да, бэрт тутах быһаарыылаах быһыылааҕым. Көннөрү үлэһит норуот өрө туран, ыраахтааҕы былааһын суулларан сэбиэскэй былааһы олохтообуттар. Кэлин гражданскай сэриигэ эмиэ ис-тас өстөөхтөрү хоппуттар, биһиги Сахабыт сиригэр үрүҥ бандьыыттары самнарбыттар диэн уопсай өйдөбүллээх буолар. Оттон ол охсуһуу хайдах саҕаланан, салҕанан, дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэн, төһө уһуннук үөскээн тэнийэн испитин туһунан соччо ымпыктаан-чымпыктаан быһааран билбэт этим. Биирдэ биһиги бэһискэ дуу, алтыска дуу үөрэнэ сырыттахпытына, биир Архаа Баатара уола Ленин маҥнайгы искратын саамай бастакы нүөмэрин дьиҥнээх экземплярын булан аҕалбыта. Учууталбыт соһуйуу бөҕөнү соһуйбута. Үрдүгэр түһэн кырдьыктамматах курдук эргим-ургум тутан, ааҕан сирийэн көрөн баран, «Бу маны хантан, хайдах буллуҥ? Эбэтэр кимиэнэй кимтэн уларыстыҥ дуу?» диэн урут үрүт үөһэ ыйыталаспыта. Ээ, дьонум ханнык эрэ эргэ өтөхтөн, кинигэ быыһыттан булбуттар, кимиэнин билбэттэр, диэн соччо суолта биэрбэтэх курдук хоруйдаабыта уол. Бэрт элбэх ыйыталаһыы, ирдэһии кэнниттэн соторутааҕыта өлбүт учуутал Николай Охлопков киэнэни урут куоракка үөрэнэ сылдьан ханнык эрэ полициялынайдартан ылбыта буолуо, эбэтэр мантан чугас икки биэрэстэлээх сиргэ баар Үрүҥ Үөт диэн сайылык халдьаайытыгар революция иннинэ биир судаарыскай кэлэн олорбут үһү. Баҕар ол киһи соҕурууттан сибээстээх большевик буолуо, онон бу киниэнэ буолуон эмиэ сөптөөх диэн түмүккэ кэлбиппит. Онтон сылтаан учууталбыт ол хаһыат 1900 сыллаахха Германия иһиригэй Лейпциг куоракка бэрт аҕыйах экземплярынан тахсыбытын, Ленин бэйэтэ редакциялаабытын. Бу хаһыат биһиги коммунистическай большевик партиябытын төрүттүүр, тэрийэр суолталаммытын, онтон сылтаан Октябрьскай революция кыайбытын туһунан бэрт үгүһү кэпсээбитэ. Кини ол хаһыаты оччотооҕуга кыраныысса таһыттан Россияҕа аҕалан тарҕатар кытаанаҕын, тутуллубут киһи өр сылларга хаайыыга, хаатыргаҕа барыахтааҕын үрдүнэн үгүс большевиктар олохторун толук ууран туран, чымадаандарын хос түгэҕэр уган, кинигэ хаһан иһигэр килиэйдээн, оннооҕор сэлиэччиктэрин биэтэһигэр тигэн аҕалан тарҕаталларын туһунан сэһэргээбитин биһиги бары наһаа кэрэхсээбиппит. Дэлэҕэ даҕаны, Ленин «Искра» хаһыат баттаммыт норуоттар өйдөрүгэр кыымы сахпыта, кэлин кутааҕа кубулуйан, ыраахтааҕы бүрүстүөлүн үлтү халаан көҥүл, дьоллоох олоҕу күндээрдибитэ диэн этиэ дуо? Онтон ыла мин Ленин, атын да революционердар тустарынан кинигэлэри наһаа хасыһан, таттаран ааҕар үгэстэммитим. Ол аайы хараҕым эбии аһылларга, өйүм-санаам эбии дьайҕарарга дылы буолан испитэ. Ити оччотооҕу революционнай өй-санаа киинэ буолбут «Искра» хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ хайдах-хайдах айаннаан, кимтэн кимиэхэ тиксэн, төһө киһи өйүн-санаатын сырдатан, хараҕын аһан бу биһиги уһук, ыраах Сахабыт сиригэр тиийэн кэлбитин сыаналаан, толкуйдаан көрөр буолбутум. Итиэннэ бу «Искра» хаһыат нүөмэрэ оччотооҕу им-балай хараҥаны саҥардыы сырдаппытынан тахсан эрэр көҥүл күнүн сардаҥатын биир утаҕа эбитин билбитим. Атыннык эттэххэ кини Саха сиригэр кэлэн кыаҕа хатаммыт кыым курдук, кытыастар кутааны кытыаһыннарбыт, кыра дьадаҥы дьону кыһалҕаттан быыһаабыт, кыайыыга иһирдээбит кыһыл былаахтара буолбут эбит ээ диэн быһаарыыга кэлбитим. Кырдьык да, мин оскуолаҕа үөрэммит сылларым олорон ааспыт олоҕум саамай кэрэ-бэлиэ күннэрэ эбиттэр. Ити курдук күнтэн күн саҥаттан саҥаҕа үөрэнэн, холунтан солуну билэн-көрөн иһэрим. Бары-барыта хараҕым ортотугар уларыйан, сайдан, чэчирээн барбыта. Соҕотох бэйэбит үөрэнэр оскуолабыт аҕыйах сыл иһигэр киһи билбэт гына кубулуйбута. Аан бастаан 1922-23 сыллаах үөрэх дьылыгар Сыымахтан 9 биэрэстэлээх Көрдүгэн алааска Кытарба кулаак дьиэтигэр аһыллыбыт. 1925 сыллаахха Сыымах куулатынааҕы Эбэ диэн алаас илин баһыгар Петр Иванович Захаров дьиэтигэр көһөн кэлбит. Оттон 1927 сылга дьэ аан бастаан Сыымахха икки кылаастаах оскуола саҥа дьиэтэ тутуллан бүппүт. Ол мин үөрэнэ киирэрбэр түөрт, онто сотору буолаат сэттэ кылаастаммыта. Инньэ гынан биһиги кыра кылаастар архааттан көһөрөн аҕалыллыбыт Кытарба кулаак дьиэтигэр үөрэнэрбит. Онтубут кыараҕас буолан, 1932-33 сыллардаахха ити оскуола өҥө өттүгэр саҥа оскуола улахан дьиэтин туппуттара. Били кулаак дьиэтин улахан кылаас оҕолоро маһы уһанар мастарыскыайдары оҥорбуттара. Өссө кэлин 1935 сыллаах кыһын оскуолаҕа эбии салҕааһын туппуттара. Оччолорго үрдүкү кылаас оҕолоро хойутаан оскуолаҕа киирбит буоланнар улахан дьон буолаллара. Кинилэр оскуола тутуутугар хубуотунньук, баскыһыанньык оҥорон сүрдээҕин көмөлөһөллөрө. Ити үлэлэргэ биһиги кыра кылаастар оҕолоро илии-атах буоларбыт. Ити курдук сылтан сыл ааһан испитэ. Улахан оҕолор оскуолаларын сэттэ кылааһы бүтэрэн, салгыы үөрэнэ барбыттара. Сорохтор колхуос, нэһилиэк үлэтигэр хаалыталаабыттара. Хас сыл ахсын биһиги урукку кыралар улаатан, кылаастарбытын бүтэрэн, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ аатыран испиппит. Мин кэнникинэн сылдьар сирим ырааҕа, онуоха эбии аҕам ыарытыйан, дьиэбэр тиийэн уруок кэнниттэн от-мас тиэнэр, кырдьаҕас ийэбэр көмөлөһөр буоламмын үөрэхпэр киэптэтэрим. Инньэ гынан, комсомолга киириэхпин наһаа баҕарар эрээри, бээ, эһиил үөрэхпин тупсара түһэн баран сайыллыаны биэрэн көрүөм диэн туттуна сылдьыбытым. Күһүн этэ. 1935 сыллаах халтыска үөрэнэ сырыттахпына, Майаттан биир нуучча бырааһа тахсыбыта. Үөрэнээччилэр доруобуйаларын бэрэбиэркэлиир үһү дэспиттэрэ. Онуоха диэри биһиги үөрэнээччилэри бэрэбиэркэлииллэр диэн тугун билбэт буоларбыт. Ол баҕар биһиги дойдубутугар эн үлэһиттэрэ уһуохтарыттан эбитэ буолуо. Оччолорго саҥардыы медпуун, балыыһа дьиэлэрэ тутуллуохтаахтар үһү диэн сүпсүгүнэһэн эрэр кэмнэрэ этэ. Онон бэйэм чааһым биирдэ да эмчиккэ көрдөрөн көрө илигим. Арай Бүтэйдээхтэн дуу, Төҥүлүттэн дуу дьыл баһыгар атаҕар хам-түм, биэлсэр кэлэн ааһар буолара да, наар ыалдьар дьону көрөр эмтиир сурахтааҕа. Үөрэнэ олорор оҕолору кылаастан уруок бириэмэтигэр уол, кыыс диэн хастыы да гына-гына тус-туһунан бөлөҕүнэн ыҥыртаан таһаартыыллара. Көрүүнү кыра кылаастартан саҕалаан биһиэхэ үһүс кэннилэригэр кэлбиттэрэ. Мин иккис уруок бириэмэтигэр түбэспитим. Маҥан халааттаах эдэркээн баҕайы нуучча уола миигин бэрт уһуннук эргитэн-урбатан хос-хос иһиллээбитэ. «Урут сэбиргэхтэтэ сылдьыбытыҥ дуо?» диэн ыйыппыта. «Суох» диэн быһаччы хоруйдаабытым. Онтон эмиэ тарбаҕын төбөтүнэн түөспүн, көхсүбүн тоҥсуйбахтаабыта, туруккатынан эргитэ сылдьан иһиллээбитэ. Итиэннэ дьэ тохтоон, дириҥ үлүгэрдик үөһэ тыынаат сылайбыт дуу, санаата түспүт дуу киһилии, илиилэрин аллараа ыһыктан чочумча саҥата суох умса көрөн турбахтаабыта. Ол кэннэ күп-күөх харахтарынан миигин аһыммыттыы одуулаһа-одуулаһа: «Тыҥаҥ кусаҕаан, үөрэнии наадата суох» диэбитэ. Мин истибиппин эрэммэккэ хайдах эрэ ах гына түспүтүм. Хайдах наадата суох? Суох кэбис, хатаммат диэн булгуччу утарарбын биллэрэн төбөбүн быһа илгистибит. Понимаю, понимаю, но все равно көҥүллээтэ суох, туберкулезным в школу нельзя диэбитэ бырааһым өссө кытаанахтык. Бу үлүгэри. Хөтөлтөн үтүөрбүт баара биллибэт. Ама, өлүөм дуо? диэн санааттан сүрэҕим мөҕүл гыммыта. Хайдах эрэ уҥуоҕум босхо баран тымныы көлөһүн саба түспүтэ. Ону бэлиэтии көрбүтэ быһыылааҕа нууччам кэлэн мичээрдии-мичээрдии санныбыттан таптайбыта. «Куттаныма, үчүгэйдик аһыы-аһыы салгыҥҥа сырыттаххына уонна физическэй үлэни үлэлээтэххинэ ааһыа» диэбитэ. Хайыахпыный, үһүс уруокпар ситэ олорбокко суумкабын ылан, кылааһым оҕолоро бүтүннүү көрөн олордохторуна тахсан барарбар тиийбитим. Аны манна эргиллибэппин диэн санаатахпына, сүрэҕим ытырбахтыыра, төбөм диэн дыҥ курдук, тобугун бэйэбин уйбакка халыбырыыр. Тугу да бырастыылаһар тылы булан этэр кыах суох буолбута. Бэлэспэр туох эрэ кытаанах мөкүчүктэр кэлэн бүөлүү түһэн кэбиспиттэрэ. Бэйэтэ да соһуччута бэрдэ. Мааҕын сарсыардааҥҥа диэри туох да кыһалҕата суох үөрэ-көтө, оонньуу-көрүлүү сылдьыбыт бэйэм эмискэ, урут хаһан да үөйбэтэх-ахтыбатах быһыыбар түбэспитим. Эчи киһи да түптээн-таптаан кырдьыктаныа суоҕун курдук этэ. Кумааҕыбын хомуйа сырыттахпына оҕолор бэйэлэрин икки ардыларыгар тугу эрэ кэпсэтэн сибигинэһэллэрэ. Сэрэйдэххэ, миигин аһынан эрдэхтэрэ диэн өйдөөбүтүм. Мин киһи аһынарын өлөрдүү абааһы көрөрүм. Онтон өһүргэнэн, өчөһөн, хата арыы холкутуу быһыытыйбытым. Учууталым оҕолортон саҥа истэн баран сүрдээҕин соһуйбута, мух-мах буолбута. Кини да туох диэй, кэмниэ кэнэҕэс паарталары быыһынан аан диэки баран эрдэхпинэ, «Федя, хаатыр бүгүн тилэри үөрэнэн барыа эбиккин» диэбитэ. Онтон мин эмиэ эбии уйадыйбытым. Оҕолорбун үөрэммит кылааспын тиһэх төгүл өссө биирдэ эргиччи көрүөх санаам баара да кыаллыбатаҕа. Учууталбар да оҕолорго да баһыыба да быраһаай да диэн этэр мэлигир, саҥата суох атаҕым тыаһа сырдырхаан тахсан барбытым. Кылааһым аанын кэннибинэн сабан баран, чочумча хам баттаан туран тыын ылбытым. Ол кэннэ бокуойа суох таһырдьаны былдьаспытым. Сымах илин баһынааҕы сыыры өрө сүүрэн тахсан өрө баран өйдөнөн, нэһиилэ тохтоон эргиллэн аҕылаан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү, уу-хаар баспыт харахпынан 5 сылтан ордук кэмҥэ үөрэммит, үгэһи үгүһү билбит, хараҕым аһыллыбыт хаарыаннаах оскуолабын одуулаан көрөн турбут. Онно сүрэҕим мөхсүбүтүн, дууһам ытаабытын эриэхсит, Төһөлөөх көрдөөх күннэр, үтүө чаастар хаалбыттара буолуой? Үөрэхтээх киһи буолан үрдүккэ ыттыам, үтүөҕэ тардыһыам диэбит баҕа санаам, сырдык эрэлим, ол көстөр килбэспит түннүктэрдээх киэҥ, ыраас сандаарыспыт саҥа дьиэлэрдээх оскуолам барахсаҥҥа хааллаҕа. Тоҕо маннык буолла? Маныаха ким буруйдааҕый диэх курдук санаалар элэҥнэһэллэрэ да, ханнык да сөптөөх эппиэти харданы булар кыах суоҕа. Барыта күөрэ-лаҥкы, үөдэн-таһаан буолан буккуллан бара турара. Түүл диэҕи илэ, илэ диэҕи түүл курдуга. Оннук ыарахан күнү мин өссө төрөөн баран көрө илигим. Аара баран иһэн дууһам моруу буолара сүрэҕим ыарыылаахтык нүөлүйэрэ, хайдах тиийэн дьоммор оскуолаттан уһуллубуппун, аны үөрэммэт буолбуппун хайдах хатаан этиэх бэйэккэбиний диэн саныы-саныы мэй-тэй барарым. Мин санаабын батыспыттыы чики курус күһүҥҥү куһаҕан хаҕыс да күн үүммүт этэ. Хаппыт сэбирдэхтэр көтөллөрө. Хахсаат тыал тыаны куугунатара, тымныы тыына сирэйбэр биллэрэ. Ханна эрэ киргил ытыыра, хара суор хаһыытаан ааһара иһиллэрэ. Ханан-ханан эргийэн төһө уһуннук айаннаан дьиэбэр тиийбитим буолла, арай дьоммор биллэрбэтэх киһи диэн санаалааҕым. Ол иһин туох да буолбатаҕын курдук тутта сатаан дьиэбэр киирбитим. Ол эрээри ийэ сүрэҕин дэппэтэҕэ: «Хайа тукаам, Сүөдээр, бу туох буолан кэллиҥ? Ыарыйдыҥ да тугуй?» дии тоһуйбута. Ити уруккуттан истэр судургу тылларым ол мүнүүтэҕэ мин аймаммыт санаабар сүрэҕим сиикэй бааһын таарыйар курдук иһиллибиттэрэ. Инньэ гынан холкутуу сатыы-сатыы ийэбэр хоруйдаабытым: «Ыарыйдым, ыарыйдым, анайан да поростууруҥ итэҕэс эбит дии» диэн өс саҕа буолбутум. Оттон ийэм муҥнаах ол кырыыбай куруубай тыллартан өһүргэнэн мөҕө кэлэрин оннугар сэрэҕэ суоҕуттан туох эрэ улахан алҕаһы оҥорбут киһилии ах баран хаалаахтаабыта. Ыйытыахтааҕар ыйыппатах киһи курдук күрүк-хорук туттан саҥата суох остуолга аһан тардан букунаспыта. Итиэннэ «Кэлэн аһаа» диэн ыҥырыан туллубуттуу, хараан кырыытынан мин диэки кистии хаба көрө-көрө, саҥата суох соҕотоҕун олорон, бүлүүһэлээх итии чэйин иһэн сыпсырыйбахтаабыта. Кэнникинэн тулуйбата быһыылаах, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии: «Балтыҥ Дьэбдьиэ убайын аахха Дьөгүөрдээххэ оонньуу барбыта, аҕам бүгүн арыый кэҥээтим диэн тэһийиминэ, өтөҕүн саҕатынааҕы сохсотун сэлбийэ тахсыбыта сотору буолла» диэн ботугураабыта. Ону мин уҥар оҥҥо улаҕа диэки хайыһа сытан истэ-истэ, аата бу, мин оскуолаттан сыыллыбыппар кини буруйдааҕар диэри ийэм эрэйдээх эмиэ тоҕо кыыһыра сыттамый? Бэйэтэ да аҕабын ыарыылаан, кыра балтыбын кытта бодьуустаһан, утуйбакка да кэлэ тумса төннө түһэ сылдьар киһини хомотоорубун. Хайа сүөһүтэ аһаа, дьиэтин үлэтэ-хамнаһа төһөлөөх буолуой? диэн ис-испиттэн аһынан хата бэйэбиттэн бэйэм кыбыстан кэлбитим. Бээ кэбис, аны мин кырдьык ыалдьан уһуллубуппун биллэҕинэ эбии иэдэйиэҕэ. Оччо туох да улахан буолбатаҕын курдук туттуохха. Уонна кэнники арыый нам-нум буолбуттарын кэннэ, улааттым, сөптөөҕүн үөрэнним, аҕам буолла кырдьан ыалдьан үлэни кыайбат буолла. Уонна эчи оскуолам да ырааҕа эҥинэ бэрт, онон тохтоон колхозка үлэлииргэ быһаарынным диэн кэпсииргэ быһаарыммытым. Мин остуолга кини хоруула суох, бэйэм аһыы кэлбиппиттэн ийэм эрэйдээх эрэйэ-хараҕа тута биллэрдик сэргэхсийэ түһээхтээбит. Ийэлэр, ийэлэр диэн барахсаттар хайдахтаах кэрэ, истиҥ дьонноруй. Оҕо үөрдэҕинэ үөрэн, оҕо хомойдоҕуна хомойон, ону биһиги, оҕолор ардыгар өйдөөбөккө эбии антах түһэн атаахтаан, кинилэр уйархаабыт сүрэхтэрин хамсатарбыт баара ээ. Мин төрдүттэн да аҕыйах саҥалаах киһи кэлин улааттаҕым аайы дьиэбэр олох кэпсэппэт кэриэтэ буолан иһэрим. Ол да буоллар, ийэм ис санаатын эндэппэккэ билэрим. Кини да миигин тута өйдүүр буолара. Ийэм биһиги харахпытынан, тутта сылдьарбытынан хата кимнээҕэр да ордук кэпсэтэр, өйдөһөр курдук сананарбыт. Ол да аһырыыга оннук буолбут. Ити курдук хас да хонук ааспытын кэннэ биирдэ киэһэ аһыы олорон дьоммор дьэ быһааран кэпсээбитим. Аҕам истэн баран тугу да диэбэтэҕэ. Кини дьиэтигэр эмиэ олох аҕыйах саҥалаах киһи этэ. Хата, ол оннугар сайын үлэҕэ-хамнаска сылдьан, омурханныы олорон эбэтэр айаннаан иһэн аара, арааһы барытын архаран кэпсиир идэлээҕэ. Ийэм да оччо хомойботоҕо. Сөпкө этэҕин, кырдьык да улааттыҥ, колхуостаахтар үлэлээн-хапсаан, от-бурдук бөҕөнү хомуйан, эт-арыы бөҕөнү үллэстэн ахан эрэллэр, арай биһиги эрэ көрө матаары гынныбыт. Хайа уонна урукку буолбатах, доҕоор, көлөлөрө, массыыналара да үксэ, көхтөрө-нэмнэрэ да бэрт, киһи эрэ көҕүйүөн курдук. Онон уурайбытын да иһин. Баҕар, биэлсэр алҕаһаабыта буолуо. Бэйэтэ да эдэрэ бэрт диэбэккин дуо? Хөтөл буолбут киһи диэн атын буолааччы. Сорох эн хөтөллөн эрэргин истэ да илик. Эн үөрэххэр ыраах эрдэн сылдьан үөрэнэргин истэн, хоруйан эйиэхэ эппит буолуон эмиэ сөп. Ийэм бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн быһа тосхойон быһаара олорбута. Ону мин, бэйэм тугум да бобо-хайа тутан ыалдьыбатын иһин уонна кыра эрдэхпиттэн ийэбин итэҕэйэ, эрэнэ үөрэммит буоламмын, оччотооҕу оҕолуу кэнэн санаабар кырдьыктана быһыытыйбыт. Кини хаһан да, тугу да ымыйалаабат, барыта кырдьыгы эрэ этэр буолара. Олох-дьаһах, үлэ-хамнас, дьон-сэргэ тустарынан тугу эппитэ-саҥарбыта барыта Кэлин кырдьык буолан тахсара. Онон арааһа ааспытын кэннэ санаан көрдөххө, оччотооҕу ийэм этиитин итэҕэйиим миэхэ эмп тэҥэ буолбут буолуһулааҕа. Ол эрээри ийэм онон муҥурдамматаҕа. Тукаам, ити гынан баран ол эмчит нууччаҥ сэбиргэхтэтэ сылдьыбытыҥ дуо диэн ыйыппыта кырдьык. Олох кыһыл оҕо эрдэххинэ эн сэбиргэх анньар дьаҥыттан өлө сыһан турардааххын. Ол манныктан этэ, диэн ийэм салгыы сэһэргии олорбута. Биһиги өтөхпүтүгэр бэйэбит эрэ олордохпут дьыл кыһын ахсынньыга төрөөбүтүн. Ол сыл бандьыыт сэриитэ турбута. Үрэх ыалынан иккилии-үстүү ыҥыыр аттаах дьон өрө таҥнары сыбыытаһар буолан барбыттара. Ол икки ардыгар бытархан тымныы түһэн турдаҕына, Илин Куохаратааҕы Күндүл таҥаратын дьиэтигэр бырааттар бөҕө мустубуттар үһү. Бэрт сотору манан киирэн архаа ааһыахтаахтар. Сылдьыбыт сирдэрин аайыттан үчүгэй аттары, эдэр дьоннору барыларын күүстэринэн кэриэтэ хомуйан илдьэ бараллар. Өссө сорох сирдэргэ дьону-сэргэни өлөрөн-өһөрөн бэркэ түүрэйдииллэр үһү диэн дьулаан сурах тарҕаммыта. Онтон сотору буолаат, Айаакка оҕонньор удаҕан кыыһа бырааттарга көрүү көрөн биэрэ илин куохаралаабыт, бука бүгүн хассын манна киирэллэрэ буолуо диэн сүксүгүнэспиттэрэ. Ону истээт, айан суолун кытыытынааҕы үрэх ыаллара туора алаастарга, тыымпыларга көһүтэлээн, тэскилээн биэртэлээбиттэрэ. Убайынаах Бүөтүрдээх Ньыһар уолу көмөлөһүннэрэн сүөһүлэрин илдьэ Хоту Күөлэ үрэҕэр тахсыбыттара. Оттон орто убайын Дьөгүөр Бүөтүрдээҕи кытта кэргэттэрин эрэ ыытан баран, бэйэтэ сүөһүлэрин манаан дьиэтигэр соҕотох хаалбыта. Муҥар ол саҕана аатыран эрэ сүүрүк аттааҕа, бэйэтэ да оччолорго саҥардыы өрөпкүөм чилиэнэ буолан өрөгөйдөөн эрэр кэмэ этэ. Ол иһин аҕата «Сэрэн, тэскилээ, саҥа былаас киһитин тутан ылан чокуйан да кэбистэхтэрэ көҥүллэрэ, эбэтэр аккын былдьаан илдьэ барыахтара» диэн этэ сатаан кэбиспитэ да, туох да иһин истибэтэҕэ. Туох буоллум диэн кинилэртэн куота саһаатыы сылдьыахпыный? Мин киниэхэ кимиэхэ да куһаҕаны оҥорботох киһибин. Аппын да биэрэн ыытар санаа суох диэн кыккыраччы аккаастаан кэбиспит. Биһиги буоллаҕына эн кыраҥ бэрт буолан ханна да араатар кыахпыт суоҕа. Ол курдук олордохпутуна биирдэ киэһээҥҥи дьыбарга ити мантан аҕыйах биэрэстэлээх илиҥҥи алааска олохтоох Айаакка диэн оҕонньор өтөҕүн диэки сыарха тыаһа, ат тыбыыра кистиир, ону кытта дьон аймалаһа саҥалара өрө оргуйа түспүтэ. Ону истээт биһи кутталбытыттан сүөһүлэрбитин хотоҥҥо киллэрэн, кыл тыыммытынан баайталаат соноҕоспутун көлүнэ охсон, куулаҕа намсахха олорор улахан убайгар Наһаардаахха тэптэрбиппит. Дьэ ол түүн эн сэбиргэхтэтэн хоммутун. Онон эрэ бүппэт диэн миэн кэпсээнин салҕаан барбыта. Хассыныгар эрдэ туран оҕонньор сүөһүлэрин көрө хата таарыйа өтөҕүн уолун чуҥнуу баран иһэн атыыр тириитин ортолоон эрдэҕинэ, арай биһи сыҥаһалаахпыт өтөҕүн диэкиттэн хаста да хобуруччу саа тыаһа битигирээбит. Аҕаҥ ыксаабыт бүлүүгэри, бандьыыттар түөкүттэр уолбар Дьөгүөргэ таарыйан атын былдьаары гыммыттарын биэрбэккэ өллөҕө диэн санаабыт да, соноҕоһун тоҥуу хаарынан туора тардан таһаараат, балыктаахтыыр суол диэки ыстаннарбыт. Онно тиийэн Сахсырҕа оҕонньор уолаттарын аараттан килээҥкийи, онно олоро хас да дьону үлтү сүпсүйэн туруортаан саа-саадах булуналлар. Ити иккэрдигэр кими эрэ ыытан Наһаара намсахтан ыҥыттаран аҕалаллар. Дьэ ол курдук тэринэн, хаһыа да буолан бу манна сыҥаһалаахха ойутан кэлэн, аттарын аллараа Оромо үрүйэтин саҕатыгар баайталаан баран тыанан, тоҥуу хаарынан кэһэн киирэн, Дьөгүөр өтөҕүн төгүрүктээн кэбиһэллэр. Итиэннэ далларынан, балбааҕынан хаххаланан дьиэҕэ олох чугаһыыллар. Аҕаҥ ампаар муннугар саһан дьиэ аанын кыҥаан туран хаһыытаабыт: «Дьэрэ, бэрт дьон хаспытын кырган бараҕыт, тахсыҥ эрэ кэпсэтиэҕиҥ, аҕыйахтан аҕыйах охтуо, үгүстэн үгүс өлүө» диэбит. Онуоха дьиэ иһиттэн: «Дьиэлээх киһи тоҕо тахсыамый, наадыйдаххытына бэйэҕит киирдэххит дии» диэн хардарбыт. Хайдах-хайдах баҕайыный, Дьөгүөр куолаһыгар дылы буолан: «Нохоо, Дьөгүөр, тыыннааххын дуо?» диэн оҕонньор эмиэ хаһыытаабыт. Онуоха уола саатын туппутунан аанын өҥөйөн туран: «Хайа бу оҕонньор хайдах-хайдах буола сылдьарый? Хата киһини куттаата, түөһэйбит да тугуй дуу?» диэбит. Онуоха дьиэ иннинээҕи өрөһөлүү кыстаммыт муус кэнниттэн Сахсырҕа уола Өндөрөй туран кэлбит. Чотто туруоххут дуо, уоллуу аҕа ытыаласпытынан киирэн бардаххыт дии, диэбитэ дэһэ-дэһэ, олох бу кэнникээҥҥэ диэри күлсэр буолаллара. Бу аҕаҥ оҕонньор билигин мөлтөөбүтүн-ахсаабытын көрүмэ, урут арыый кыанар эрдэҕинэ оннук баламат майгылаах күтүр этэ, диэтэ ийэм. Ээ, оттон ол курдук хайдах эрэ оҕобун Дьөгүөрү сиэтэхтэрэ диэн абарбыта быһыытыйбыт баҕайы буолуом ээ, диэн аҕам ийэм кэпсээнин былаһын тухары биир эрэ этиини кыбыппыта. Пахай, онтукалара олох да таарыйбатахтар. Били айааккалаахха хоммут бандьыыттар күтүрдэр бараары туран 5-6 сааны бииргэ эһэн чиэс биэрдибит дэспиттэр. Кэнники өйдөөтөххө, суолга тоһуйан ытыалыы сылдьахтара диэн суос бэриннэхтэрэ буолуо. Бэйэлэрэ да уонтан эрэ тахса сурахтаахтара. Дьэ ол курдук тойуом, олох кыһыл оҕо сылдьан сэбиргэхтэтэн өлө сыһан турардааххын, диэбитэ ийэм. Гаврил Колесов «Саллаат санаата» Оскуолаҕа үөрэнэ киирбиппин ама хаһан умнуомуй? Олорон ааспыт олоҕум биир саамай кэрэ бэлиэ түгэнэ этэ. Төрөөбүт алааһым сыҥаһалаах, сыымахтан 5-6 биэрэстэ да буоллар, оскуоланы көрө илигим. Буолумуна даҕаны, ол миигин туора алааска бүгэн үөскээбит түҥкэтэх оҕону ким илдьэн көрдөрүүй? Онуоха эбии бэйэм да, биир эмэ түбэлтэ түбэспит да буоллаҕа барса-кэлсэ сатаабатах киһи эбитим буолуо. Билигин оскуолаҕа киирбит бастакы күммүн бэҕэһээҥҥи курдук өйдүүбүн. Ырааһа, сылааһа, үчүгэй да күн үүммүтэ. Баспыттан атахпар диэри сабыс-саҥа таҥаһы таҥныбытым. Аҕам саатын сэбин уктар түүтэ элэйбит кугас кулун тириитэ уһумкатын санныбар кириэстии сүкпүтүнэн, биһигиттэн арҕаа биэрэстэттэн эрэ ордуктаах сиргэ олорор балыктаах ыалларыгар саҥардыы туран эрдэхтэринэ кэлбитим. Онтон ыла атыыр тириитэ сайылыкка бииргэ сайылыыр оҕолорбун кытта элбэх буолан аргыстаһан барбыппыт. Урут үөрэммит улахан оҕолор мин көрдөхпүнэ холкутук тутталлара, ону-маны кэпсэтэллэрэ. Саҥа оскуолаҕа киирээччи бытырыыс курдук кыра оҕолор наһаа үөрэн-көтөн кинилэр иннилэригэр-кэннилэригэр түһэн айманаллара. Оттон мин эмиэ испэр төһө да улаханнык үөрбүтүм, долгуйбутум иһин дуоспуруннаахтык туттан кэннилэриттэн испитим. Ону бэлиэтии көрдөҕө буолуо, биир былырыын кэргэн тахсыбыт эдьиийим Маайа саҕа улахан уҥуохтаах этиргэн кыыс кэлэн санныбыттан тайанан иһэн «Бу Кууһума оҕонньор мааны уола Сүөдэр үөрэнэ бараргыттан үөрбэккин дуу, доҕоор? Улахан киһи курдук саҥата-иҥэтэ суох аргыый хааман иһэҕин» диэн ыйыппыта. Мин куолубунан тугу да хапсабар кыайан булан хардарбакка, көннөрү икки өттүбэр иҥнэҥнээн эрэ кэбиспитим. Ону хата кыыһым салгыы ыйыппакка эрэ, мичээрдии-мичээрдии илиибиттэн ылан сиэтэн дэллэриппитэ. Куула тыаны мүччү түһэн, үрэххэ киирбиппит. Мин харахпар туох барыта хаҥа кэрэ буолан көстөрө. Бэл сыттыын-сымардыын, салгынныын минньийбиккэ, тулалыыр айылҕа от-мас, көтөр-сүүрэр, сир-дойду бүтүннүү үөрэн-көтөн ыллыырга-туойарга дылыта. Онно Угдай диэн хас да тумуллаах тоҕойдоох киэҥ нэлэмэн уһун сыһыыны ааспыппыт. Мэктиэтигэр илин баһыгар киирэн кэлэрбитин кытта арҕаа баһа табах буруотун курдук көҕөрүмтүйэн тунааран көстөрө. Билигин даҕаны сис ортотунааҕы кыараҕас чоҥолох алаастан тахсан, үгүс киһилээх-сүөһүлээх күргүөмнээх олох киэҥ аартыгар киирэн барбыппын санаатарбын эрэ, ол аан бастаан көрбүт уһун, киэҥ сыһыбын Угдайы өйдөөн кэлэбин. Бээ-бээ, эмиэ атыҥҥа аралдьыйан хаалаары гынным, хайдах этэ оҕолоор? Ээ, сөп. Сыыма халаас илин сыырын өҥөс гына түһэрбитин кытта сыһыы халдьаайытыгар үрдүк хоруобуйалаах, урут хаһан да харахтаабатах сүүнэ улахан ыыс араҕас дьиэм наһаа киэҥ түннүктэринэн дьэргэйэн көстүбүтэ. Онно үөрбүппүн, долгуйбуппун, билиҥҥээҥҥэ диэри адьас умнубаппын. Ол үлүгэр устуоруйаҕа кэпсэнэр курдук эриэккэс дьиэ кылааһыгар киирэн, кылбачыгас кырааскалаах паартатыгар сырдыкка, үөрэххэ тардыһыгар тардыһар дьолломмутум. Оо, билигин санаатахха үчүгэйин, кэрэтин эриэхсит! Бастакы уруок, саҥа харандаас, кинигэ, тэтэрээт, эчи ыраастарын, саҥаларын, бэл диэтэр, бэйэлэрэ туспа дьикти ыттаах буолаллара. Маҥнайгы сурааһын тардыы, буукубаны билии, онтон ааҕар, суруйар буолуу, саҥаны-солуну билии. Кылаастан кылааска тахсыы. Оттон атын тугу кыһаныамый? Быһата, бэйэтэ туһунан олоҕум биир дьикти кэрэ лоскуйа. Оскуолаҕа үөрэммит сылларым мин өйбөр сүрэх үгүс да кэрэ бэлиэ түгэннэри хаалларбытын хайдах сатаан сааһылаан биир-биир сөргүтэн өйдүөм баарай? Быһата мин оччолорго паартаҕа олорон суруйа, ааҕа, суоттуу, учуутал кэпсээнин истэрэ үөрэммэтэх эбиппин. Ону таһынан, олох хаамыыта, тулалыыр эйгэ, табаарыстарым бэрт элбэххэ үөрэппиттэр ииппиттэр. Маҥнайгы кылааска үөрэннэҕим күһүн устуруойдаан турар оҕолор иннилэригэр таһааран кыһыл таҥастан кырыллыбыт сулуһу түөспэр тигэн биэрбиттэрэ уонна эппиттэрэ: «Мантан инньэ Федя, өктүбүрүөнэк буоллун, Өктөөп диэн сэбиэскэй былаас үөскээбит күнэ. Кини эйиэхэ көҥүлү, үөрүүнү, үөрэнэр, үүнэр дьолу биэрбитэ. Ол аата Ленин эһээбит сиэнэ Өктөөбүр өрөбөлүүссүйэтэ төрөппүт оҕото буолаҕын. Онон эн көрсүө-сэмэй майгыгынан, үчүгэй үөрэххинэн, Өктөөбүр кыайыытын бөҕөргөтүһэр, өстөөхтөртөн көмүскүүр, өссө наада буолар күн тирээн кэллэҕинэ олоххун, тыыҥҥын да толук биэрэргин кэрэйбэт киһи буолуохтааххын диэбиттэрэ. Ол күн аргыстарым аара хаалыталаабыттарын кэннэ дьиэбэр соҕотоҕун баран иһэн хаста да суол кытыытыгар тохтоон, тас соммун нэлэккэйдэнэн сулуспун өҥөнөн көрө-көрө имэрийтэлээн ылаттаабытым. Аны аҥардас үөрэнээччи эрэ буолбакка, өссө бүтүн сэбиэскэй былааһы бөҕөргөтүһэр, көмүскүүр кыахтаах киһи буолбуппуттан наһаа киэҥ тутта санаабытым. Киэһэ аҕам хантан эрэ кэлэн баран сулуспут таба көрөн, «Хайа нохоо, бу билигиттэн саллаат буолан бараары түөскэр кыһыл сулуһу иилинниҥ дуу?» диэн дьаҕарыйах курдук хаҥарбытыгар ийэм, «Аата, бу оҕонньорбутта тылластаҕа баҕас холуһун, Ити бука, оҕобор туох эрэ үчүгэйин иһин биэрбиттэрэ буолуо, хатыыл кэпсээ эрэ Сүөдэр диэбитэ. Ону мин тоҕо биэрбиттэрин, туох диэбиттэрин барытын сиһилии кэпсээн биэрбит. Чэ ити, эппэтэҕим да оҕонньор. Ол иһин даа, биһиги оҕобут көрсүө-сэмэй, үөрэҕэр үчүгэй буолан ылбыт эбит дии. Ону кэлэн, оҕону хомотоору түҥтэҥ тыллаһа сылдьаҕын. Этэргэ дылы сэбиэскэй былаас кэлбэтэҕэ буоллар, кинини билигин ким үөрэтиэ этэй? Эмиэ биһиги курдук ханнык эрэ оҕуруктаах баайга хамначчы кумалаан буолан барарга төлкөлөнүөх этэ. Уонна дьэ сэбиэскэй былааһы тоҕо бөҕөргө түспэт көмүскэспэт буолуой? Мин Сүөдэрим улааттаҕына хата, кырдьык төһүрдээх күүстээх-уохтаах, өйдөөх-санаалаах киһи буолан тахсыаҕа. Оҕобор эрэнэбин, дии-дии төбөбүттэн имэрийбэхтээбитэ. Ону мин хайдах эрэ наһаа үчүгэйдик өйдөөн хаалбытым. Иккискэ үөрэнэ сырыттахпына да балаҕа аан бастаан киинэни көрбүппүн өйдүүбүн. Ол иннинэ хаста да бэйэбит сахаларбыт суруйааччыларын испэктээхтэрин учууталлар улахан кылаас оҕолорун кытта сыанаҕа оонньуулларын көрбүппүт. Кинилэр үксүн былыргы олох куһаҕанын, хараҥатын, баай-тойот батталын, атаҕастабылын, Эргэ олох ньүдьү-балай батталын утары саҥа олох охсуһуутун көрдөрөллөрө. Эргэ олох сыдьааттара кулаактар колхуостары куорхаллыыр, мэһэйдиир үлэлэрин саралыыллара. Дьэ көрүҥ, ити барыта кырдьык, биһиги итинник олоххо олорбут дьоммут. Бу эһиги саҥа үйэ көҥүл, дьоллоох олоҕор төрөөн абыраммыт оҕолоргут. Өссө үгүһү көрүөххүт, үчүгэйгэ, кэрэҕэ тиийиэххит турдаҕа диэн кырдьаҕастар оччотооҕу оҕолору ордугургуу санаан кэпсэтэллэрэ. Арай биирдэ хамсыыр киинэ иһэр үһү диэн оскуолаҕа оҕолор омун-төлөн бөҕөнү түһэрбиттэрэ. Кырдьык аҕыйах хоноот, биир сүүһүгэр кыһыл таҥас сулустаах, хороҕор бэргэһэлээх, кыра оҕус уҥуохтаах киһи дьаам аттыгар туох эрэ ылтаһын холбукалары тиэйэн кэлбитэ. Оҕолор кинини «Куппуу-куппуу, уруккута кыһыл армиец үһү» дэһэн өрө көтүспүттэрэ. Киэһэ хараҥа буолуута оскуола дьиэ киэҥ көрүдүөрүгэр тобус-толору гына дьон бөҕө мустубута. Били киһибит чүмэчи сырдыгар туох эрэ эпэрээтэр курдук көлөһөлөрдөөх массыынатын кытта өр баҕайы хасыһан бодьуустаспыта. Хас да улахан уолаттар киинэни эрийэбит дэһэ-дэһэ босхо киирбиттэрэ. Ол оҕолор тугу эрэ солбуһа-солбуһа эрийэн быыгынаппыттара. Биһи кыра оҕолор киинэ, киинэлэрэ диэн онно көстөр буоллаҕа дуу диэн кинилэр тула үмүөрүспүппүт. Оҕолоор, манна мустумаҥ, баран бары миэстэҕитигэр хам бааччы олортолоо уонна ол көстөр маҥан таҥаһы көрүҥ. Онно сотору дьоннор кэлиэхтэрэ, диэн хороҕор бэргэһэлээх киһибит үүрдэлээн ыппыт. Сотору буолаат киһи хараҕа саатар туох да сүрдээх сырдык уота күндээрис гына түспүтэ, улаханныын кыралыын соһуйуу-өмүрүү бөҕө буолбуппут. Дьэ ити биһиги, Баатара дьоно, электричество уотун аан маҥнай көрүүбүт этэ. Өр гымматаҕа, киһибит тугу эрэ чылыр гыннарарын кытта маҥан таҥаспытыгар чуолкай баҕайы суруктар дьэргэс гына түспүттэрэ. Улахан кылаас оҕолоро сурук уларыйар тиэрдибэккэ добдугураччы ааҕан испиттэрэ. Онтон тута дьоннор көстүтэлээн кэлбиттэрэ. Аны туран, олох илэ дьон курдук кэлэллэр-бараллар, айахтара хамсыыллар, саҥалара эрэ иһиллибэт. Ол оннугар тугу кэпсэтэллэрэ суругунан кэлэн иһэр эбит этэ. Ол курдук, аан бастаан Чапаев диэн киинэни көрөн турардаахпыт. Дьэ, сөҕүү-махтайыы бөҕө, кырдьык да, бастаан көрөргө дьиктитэ бэрдэ. Нөҥүө күһүнүгэр син сир харатына этэ. Оскуолабыт арҕаа өттүгэр сыыр үрдүгэр турар Дьүлэй өтөҕө диэн иччитэх дьиэлэргэ уруокпут кэннититтэн элбэх буолан мунньустан, мэлдьи сэриилэһэ оонньуур идэлэммиппит. Өтөх хотонноох, ампаардаах уонна оскуолабыт уһаайбатыттан хомуллубут бурдук лаабыска кылааттанан турар буолан саха оонньуурга табыгастааҕа. Обургу уолаттар үгүстэрэ ким Чапаев буоларын мөккүһэн айдааны тардаллара. Кэнникинэн бары сүбэлэһэн ким Чапаев буоларын уочаратынан быһаараллара. Миигин мөдөөтүҥ, саҥан аҕыйаҕа бэрт диэн Чапаев оҥорбот этилэрэ. Бэйэм да миигин оҥорун диэн хаһан да тылламмат көрдөспөт этим. Наар элбэх саҥалаах мин аҕай дэспит уолаттар буолаллара. Ону испэр Чапаев киһиргэс буолбатах, хата кимнээҕэр да сэмэй, толкуйдаах киһи буолуохтаах. Ону-маны барытын ымпыктаан-чымпыктаан сыаналыыр мындыр өйдөөх киһи буолан итиччэ баһаам армияны хамаандалаан өстөөхтөрү кыайан аатырдаҕа дии. Дэлэҕэ да, тохтоон, чуумпурун, Чаппаай дуумайдыыр диэхтэрэ дуо. Ол курдук оонньуу сылдьан биир күн төрдүскэ үөрэнэр Вася уол саа ботуруонун маска баайан буораҕынан эстэр бэстилиэт оҥостон хаалбыт этэ. Бары ону хайгыы, сөҕүү-махтайыы бөҕө буолбуттара. Кэбис оҕолор, бу табыллыбат, сыыһа туттан сирэйгитин-хараххытын салатыаххыт, бэйэҕитин дэҥнэниэххит. Оонньуу аата оонньуу, эмиэ тугум манныгай диэммин утарсан көрбүтүм. Ээ, па, бу киһи кус сүрэх эбит. Ээ, бэйэтигэр суох буолан ордук санаабычча этэр, эҥин диэн хомуруйбуттара. Мин онно тута ииссибэтэрбин да сүрдээҕин өһүргэммитим. Ол инньэ гынан саҥата суох оонньууларыттан баран хаалбытым. Ону көрөн бэстилиэттээх уол саҥата: «Өһүргэннэххинэ баран учууталларга тыллаан биэр, бэттиэ хобулаан хоһуох саахар сиир инигин» диэн кэннибиттэн хаһыытыы хаалбыта. Ити-ити курдук ааспыта. Мин кимиэхэ да тугу да эппэтэҕим, көннөрү кинилэри кытта аны оонньообот буолбутум. Аҕыйах хонон баран Архаа өтөхтөөх оскуола уһаайбатын лаабыстаах түүтэҕэ умайан хаалбыт. Оҕолор сэриилэһэ оонньуу сылдьан борук уотунан сиэппиттэр диэн сурах иһиллибитэ. Сотору буолаат, буруйдаах оҕолору дьүүллээбиттэрэ. Оскуола оҕотун барытын стройдатан баран, ол оонньууга сылдьыспыт кыттыбыт оҕолорго үгүстэригэр хэрэтии, улахан буруйдаахтарыгар выговор биэрбиттэрэ. Оттон бэстилиэттээх уолу оскуолаттан уһулбуттара. Мин онно кэпсиибиппин хаһан да умнубаппын. Дьүүллэнэ турар оҕолордооҕор ордук кыбыстыбытым, эрэйдэммитим. Васяны аһыммытым иһин тугу да гынар кыах суоҕа. Хаарыан дьолтон, үөрэхтэн маттаҕа ити. Арай өнүр мин кыраттан өһүргэнэн саҥата суох баран хаалбакка тиһэҕэр тиийэ буойсубут эбэтэр истибэтэхтэрин үҥсэн да туран тохтоппут буолуо. Оччотугар бу буруй тахсыа суох этэ диэн хойутаан санаабытым. Онтон ыла сыыһаны көрө-көрө көрбөтөҕө, билэ-билэ билбэтэҕэ буолан, туора хаамыы ыар буруй буоларын алҕаһы тутатына дириҥии илигинэ көннөрөр ордугун хаһан да умнубаттык өйдөөбүтүм. Биир маннык түбэлтэ буолбуттаах. Мэнигэ бэрдиттэн Мэлээйкэ диэн хос ааттаммыт Проня Захаров диэн уол баара. Кини тугу-тугу оҥорботоҕо баарай? Уруокка олорон кумааҕыны ыстыы-ыстыы оҕолору тамныыра. Паарталарга кистээн бөрүө хайыытын тоһутан батараспыт буолара. Иннигэр олорор кыргыттар өлүүлээх баттахтарын холботолоон эбэтэр паарта өйөнөрүгэр баайталаан кэбиһэрэ. Онтон да үгүс араас дьээбэлэри быракаастар оҥорорун ааҕан сиппэккин. Хаһыакка таһааран көрөллөрө да онтукаларын ойо кырыйан ылбыт буолара, кылаас иннигэр таһааран туруораллар син биир истибэт. Хата ол оннугар эҥин араастаан тылын былтаҥната, хараҕын үрүҥүнэн-харанан көрөн, оҕолору күллэртиирэ, уруогу мэһэйдиирэ. Биһиги уолга наһаа кыһыйарбыт. Биирдэ үөрэнэн бүтэн, оскуолаттан тахсан истэхпинэ миигин дэлби үөхпүтэ, сустаабыта. Мин тулуйа сатаан баран кыһыйаммын: «Мэлээйкэ, эн олустуоҕун даҕаны, хата үчүгэй аҕайдык үөрэтэ түһэн биэрээйэбин» диэбитим. Киһим дьэ доҕоор, буолан турбат үһү дуо? «Чээн, бу эн, куһаҕан кууһума уола, миигин үөрэтэҕин дуо? Киһи да күлэрэ, хаһааҥҥыттан эн миэхэ учуутал буолбуккунуй?» Эҥин диэн суолу быһа дэлби суустаабыта. Эйигиннии кырдьык тылынан үөрэтэр кыаллыбат, арай үчүгэй аҕайдык кэһэтэ түһэн биэриэххэ баара, оччоҕо истэр буолуоҥ этэ диэн куттаары гыммытым. Паххай, киһиргэс, ол эн миигин ханта ситиэххиний, эн баҕас? Оттон мин оскуола бастыҥ быһыйабын, мэ, бу баар ситэриҥ диэн баран сутуругун көрдөрөөт сүүрэн хаалбыта. Мин үгүһү өйдүү барбакка тута эккирэппитим. Күрэхтэһиигэ да киирбэтэрбин тэҥнээхпин куоттарыам дии санаабат буоларым. Мэлээйкэ муҥ кыраадыһынан куота сүүрбүтэ. Хаста да сапсыйан кэбиһэн баран тохтоон хаалаары гына-гына, өһөс сыра бэрдиттэн балтараа биэрэстэ холобурдаах сири быһа эккирэтэн, нэһиилэ сиппитим. Хайа, аны хаһан да кыргыттары дьээбэлиэм суоҕа, кылааһым, оскуолам аатын түһэн биэриэм суоҕа диэн бигэ тылгын биэрэҕин дуу, суох дуу диэн тутан туран дибдиэбит. Киһим туох иһин иннин биэрбэт. Мин буоллаҕына, илгиэлииртэн ордук тугу да гыныахпын билбэппин. Урукку өттүгэр кими да кытта охсуспатах буоламмын, илиим-атаҕым барбат. Уонна күүспүнэн эрэбил кыайар киһибин кырбыы туруохпун сүрүкэтэ да бэрт. Ол курдук өр баҕайы ыаһахтаһа сатаан баран ыытан кэбиспитим. Аны киһим бэйэтэ кэлэ-кэлэ охсон тэбэн тобуойдаабытынан барда. Туох иһин олох арахсыбат. Хайдах гыныахпыный, хам баттаан туран бэйэтин курун сүөрэн илиилэрин холбуу тардан кэлгийэн кэбиспитим. Дьэ итинник буоллаҕына, хайаан да ээххин этитэн баран тэйиэм, өһөс-өһөскө дылы диэт, бэйэм кэтит курбунан салгыы баайан баран, бэйэбэр холбонон баран сүүрэбин. Дьэ оттон хайабыт кыайар эбит, ээххин этиэххэр диэри соспуппун кубулутуом суоҕа дии-дии баран ис. Киһим саҥардар саҥарбат, мэлээйки ыксаан саҥарар да кыаҕа суох буолан иһэрэ. Онтон тыынара мөлтөөн барбытыгар тохтоон, мэлээйкэни ыытан кэбиспитим. Ол да кэнниттэн мэлээйкэ мэнигэ тохтооботоҕо. Ити кэнниттэн хас да ый ааспытын кэннэ учкуом уопсай мунньаҕа буолбута. Саҥа оскуола киэҥ көрүдүөрүгэр үөрэнээччилэри барыларын муспуттара, учууталлар мунньахха эмиэ бааллара. Сыана үрдүгэр туора тардыллыбыт остуолга учкуом чилиэттэрэ, ону кытта хойуу, хара баттаҕын өрө тарааммыт икки аҥы арахса сылдьар, сүүһүн аннынан сургуччу көрбүт сытыы харахтаах оскуола дириэктэрэ Еремей Максимович Яковлев бэйэтинэн дьаһайсара. Мунньахха хас да боппуруос көрүллүбүтэ. Бүтэһигинэн, үөрэхтэригэр куһаҕан мэник оҕолору дьүүллээбиттэрэ. Итилэр истэригэр Мэлээйкэ, Проня Захаров эмиэ баарын өйдүүбүн. Бииртэн биир оҕо тура-тура кини буруйун айыытын ааҕан, сирэйгэ-харахха анньан, муннукка хаайбыттара. Арай оскуола үрдүнэн бастыҥ хоһоон суруйааччы тугу да билбэтэх-көрбөтөх курдук тутта сылдьааччы Ваня Санников оргууй туран: «Табаарыс үөрэнээччилэр уонна ытыктабыллаах учууталлар, миэхэ тыл биэрбиккит быһыытынан субу курдук этиэх кэриҥнээхпин» диэн мэлээйкэни көмүскээн киирэн барбыта. Онуоха мунньах бэрэссэдээтэлэ үрдүкү кылаас үөрэнээччитэ Петр Попов кыыһыран олоҕуттан ойон турбута: «Табаарыс Санников түксү, бүт, Дойҕоххун тохтот, буруйдааҕа сымыйа дуо? Итинник буоллаҕына Проня Захарова эн кигэриҥ буолуо, оччоҕуна бэйэҕин дьүүллүөххэ баар этэ» диэн саба саҥарбыта. Мин санаабар, кэпсэтиини тохтоторго сөп буолла. Туох аатай, мунньах аайы кини айдаана. Ханнык да миэрэни истибэт. Онон үгүс кэпсэтии наадата суох, оскуолаттан устан баран, дьыалатын суукка биэриэххэ, онно көрдүннэр. Чэ, куоластыыбыт диэн эрдэҕинэ, оҕолор быыстарыттан сытыы харахтаах үрдүкү кылааска үөрэнэр эрээри кыра уҥуохтаах Ваня Мучин туран тыл көрдөөбүтэ. Мөккүөр айдаан кэнниттэн кылгастык этэригэр көҥүллээбиттэрэ. Мин ити Ваня Санниковтан ураты инники эппит оҕолорго барыларыгар сөбүлэһэбин, ол эрээри биири этиэхпин баҕарабын. Биһиги табаарыспыт Проня инники олоҕо, кэскилэ быһаарыллар. Кинини биһиги билигин куоластаан оскуолаттан уһулан кэбистэхпитинэ, бу киһибит үөрэхтэн матар. Оттон суукка биэрдэхпитинэ, хаайыыга да барыан сөптөөх. Онон мин киниэхэ туһаайан аҕыйах тылы этэбин. Проня, эн, өйдөөн көр эрэ, Советскай былааһы олохтуурга гражданскай сэрии дьылларыгар үрүҥ бандьыыттары кытта охсуһууга биһиги аҕаларбыт, убайдарбыт курдук дьон бу биһиги бүгүҥҥү дьоллоох олохпут иһин тыыннарын толук биэрбиттэрэ. Саатар, ону кэриэстээбэт эбиккин. Кинилэр өлөн иһэн тиһэх тыллара «Туругурдун советскай былаас» диэн буолар үһү. Ыл эт эрэ, үөрэммэккэ, хайдыбакка, советскай былааһы бөҕөргөтүһүөххэ сөп үһү дуо? Суох, сатаммат. Бүтүүбэр, хайаабытын да иһин, Проня бэйэтин түбүк тылын истэн баран, ол кэнниттэн куоластыахха диэн мунньахтан көрдөһүүлээхпин, диэбитэ. Сөп, сөп, саамай сөпкө этэр, диэн саала иһэ ньиргийэ түспүтэ. Сорох кыргыттар уйадыйан харахтарын туора-маары оһоттубуттара, ол курдук судургутук киһи өйүгэр түһэр гына эппитэ. Хайа, этэрдээххин дуо? диэн председатель кытаанахтык ыйыппыта. Онуоха Проня: «Баар» диэбитинэн аргыый туран кэлбитэ уонна балай да өр турбахтаан баран: «Оттон, оттон ити туох» диэн иһэн кыайан саҥарбакка бөтөн хаалбыта. Саала иһэ бүтүннүү уу чуумпу буолбута. Кимнээх эрэ уйадыйан өрө сыҥар тыастара иһиллибитэ. Петр Попов кэтэһэ түһэн баран: «Чэ, аны хаһан да бэрээдэги кэһиэм суоҕа, үчүгэйдик үөрэниэм» диэн бигэ тылгын биэрэр эрэ буоллаххына оскуолаҕа хаалларабыт. Өскөтүн аны биирдэ бэрээдэги кэһиэн, айдааны тардыаҥ да, туох да кэпсэтиитэ суох оскуолаттан үүрүллүөҥ. Икки этии киирбитин быһыытынан куоластыыбыт, диэбитэ бэрэссэдээтэл. Ким Захаров Проняны оскуолаттан устан дьыалатын пролетарскай суукка биэриэххэ диэччилэр уунуҥ. Дьиксиммит Проня уулаах хаардаах хараҕынан саала иһин эргиччи көрбүтэ, онтон-мантан аҕыйах илии күөрэҥнээбитэ. Билигин аныгыскы буруйугар диэри кытаанах хэрэтиинэн оскуолаҕа хаалларыаҕын диэччилэр илиигитин уунуҥ диирин кытта саала иһэ бүтүннүү суугунуу түспүтэ. Ону кытта тэҥҥэ баһаам үгүс илии адаарыс гыммыта. Онтон бэттэх Проня кырдьык тосту көммүтэ. Коллектив иитэр кыаҕын, күүстээҕин онно өһөхпүтүм. Кырдьык ол кэнниттэн Проня Захаров биирдэ да дьүүллэммэккэ сэттис кылааһы бүтэрбитэ. Оскуола бастыҥ спортсмена аатырбыта. Нөҥүө сылыгар комсомолга киирбитэ. Кэлин өссө оройуон үлэһитэ буолан армияҕа ыҥырыллыбыта. Мин советскай былаас кэмигэр төрөөбүт улааппыт буоламмын баай баттала, таҕыстабыла диэни бэйэм эппинэн-хааммынан билбэтэҕим. Арай улахан дьон ханна эрэ баран кэлэ-кэлэлэр хас эмэ күнү быһа утуйбакка кэриэтэ мунньахтаан баттыгастаах баайдар куоластарын быһан кэллибит дэһэн кэпсэтэллэрин истэрим. Оччолорго улахан дьон кэпсэтиһиилэригэр саҥа былааһы олохтооччулар, сири тэҥнээн түҥэтээччилэр, колхуоһу тэрийээччилэр ахсааннарыгар Николай Охлопков, Баалкылаах Бүөтүр, Петр Захаров-Ласхай, Никифор Афонскай, Константин Захаров, онтон да атын дьон ааттара элбэхтик ааттахтыллаллара. Арҕаа Дьооҕур баайдарын кигиилэринэн бандьыыт бастаан киириитин саҕана үрэх төрдүнэн ааһар дьаам суолугар тоһуйан аатырар бассабыыгы Алексей Пономареву сыыһа-халты ытан куоттарбыттарын, били Баалкылааҕы өлөрбүттэрин уонна бу кэлин Арҕаа Баатара үөрэхтээҕэ Николай Охлопков диэн учуутал киһини суолга тоһуйан өлөрөөрү сылдьыбыттарын туһунан сири-буору аннынан кэпсээн иһиллэрэ. Мин кыра эрдэхпиттэн саас аайы аҕабын кытта Тыттаҕатты диэн алааска андыга хонсор буоларым. Аҕам кэнникинэн саа сыалын кыайан көрбөт буоллум диэн үксүн миэхэ аттарара. Биһиги дугдабыт арҕаа куулаҕа турара. Оҕонньор биирдэ сарсыарданан нөҥүө саҕаҕа үппүт туутун көрө барбыта. Ол саҕана күн үрдүк сыырдаах илиҥҥи тыа кэтэҕиттэн саҥардыы быган эрэрэ. Биллэ-биллибэт илгийэр тыалтан собо балык хатырыгын курдук дьирибинии долгуннурар уу кырсын, көмүс мөһүүрэҥинэн дуйдаабыта көрүөххэ дьикти этэ. Түүнү быһа аҕыраабатах кэҕэ хаҥатын, эгэлгэ тойуктаах чыычаахтар уһуктан көхтөөхтүк доҕуһуоллаабыттара. Чалым ууну курдаттыы үүнэн тахсыбыт чээл күөх оту быыһынан ыам соболоро эрийэ-буруйа устан сылыбыраһаллара. Балык ыыра, Тыаҕа хонууга чыычаахтар ырыалара, кэҕэ этэрэ холбоһон, айылҕа биир кэм көрдөөх тойугунан көрүлүү долгуйа турара. Сөрүүн салгын, сибиэһэй мутукчанан оҥоһуллубут дурданы курдаттыы хайахсан киирэрэ. Кыһалҕата суох көҥүл, дэлэгэй да кэмнэр эбиттэр. Бэйэм да сааһы, күн тахсарын олус тэйис испиттэн сөбүлүүрүм дуоһуйа көрөрүм. Санаам көнньүөрэн өрүүтүн хоһоонунан кэпсэтиэхпин, ырыанан саҥарыахпын баҕарарым. Соҕотох эрэ буолларбын, араас дьиктилэри өйдүү-саныы, өйбөр оҥорон көрө, хоһоонунан кэпсэтэ үөрэнэрим. Ити оҕо биир умнуллубат, ааспат-арахпат кэрэ кэмэ. Дьэ ол курдук айылҕа уһуктуутун кэрэхсии олордохпуна, төбөм оройун үрдүнэн туох эрэ тыаһа үрдүк мэҥэ халлааҥҥа өрө куугунуу түспүтэ. Мин дугдабыттан ойон тахсан, ханна да былыта суох күөх тумарык халлааны кыҥастаспытым да тугу да көрбөтөҕүм. Тура түһэн баран дугдабар төннөн киирэрбин кытта эмиэ тыаһаабыт. Ол курдук иккитэ куугунаан баран үсүһүгэр халлаан оройугар туох эрэ бытаххай харалара таҥнары куугунаан түһэн иһэллэрэ көстүбүттэрэ. Өр буолбатаҕа, 60 үөрдээх анды халҕаһата илин бас атахха ыһыктынан иһэн ууну кырсынан көтөн талыбыраһан кэлэн биһиги мончуктарбыт быыстара бачымах курдук түһэн кэбиспиттэрэ. Аҕам үөрэппитинэн түһээт төбөлөрө өрө ууттан нэһииччэ быгар гына тимирэ сылдьыахтаахтарын уонна умсан тахса-тахса төттөрү-таары устуохтаахтарын билэр этим. Инньэ гынан чочумча кэтиһэ түһэн баран, саһаран көстөр хохуоралаах атыыр андылар күл курдук өҥнөөх тыһыларын былдьаһан, лаглаҕай курдук хойуутук булумахтаһан эрдэхтэринэ, аҕам Кэтириинискэй доруобунан анныларынан соҕус түөрэ көрөн бараммын тардан кэбиспит. Сонно тута астанан туран бэйэ-бэйэлэрин кытта мэһэйдэһэ-мэһэйдэһэ саҥардыы көтөн лаһыгыраһан эрдэхтэринэ 12-лээх икки уостаахпынан иннилэрин диэки күөйэн күөйэ көрө-көрө утуу-субуу төлүтэ тардыталаабытым. Кэнники уоскуйан баран көрбүтүм, мончуугум иһэ өлбүт уонна хатыан даларынан хараарыҥнас буолбут этэ. Ол икки ардыгар бэйэм биир уостаах субуйааҥкыбынан ылан үөс диэки устаһатыыр сатыыларбын биир-биир ытан чоллурҕаппытым. Ити бириэмэҕэ атын дугдалар диэки саалар тыастара эмиэ хойдубута, биир кэм тэллэҕи тэбээн эрэр курдук битигирэс буолан эрэрэ. Мин арааһа тыһыларын табыталаабыт быһыылааҕым. Тыынан киирэн сатыыларбын эккирэтиһэ ырыттахпына хас да тыырандылар кэлэ-кэлэлэр көрдөрбүтүнэн туран аттыбар түһүтэлээн биэртэлээбиттэрин умсарыта тыалаан ылаттаабытым. Ити курдук сүүрбэттэн тахсан да нохторбут этим. Атын да дугдалар сааһыттара бары кэриэтэ матыспат курдук хастыыга да тикситэлээбиттэрэ. Ол үөртэн биир да анды тыыннаах ордон барбатаҕа дэһэллэрэ. Сааһыттар сарсыарда дьиэлэригэр тахсан иһэн миэхэ бэркэ диэн махтаммыттара. Аҕам кэлэн булпун дугдатын биир гына тэлгэппитэ. Оҕом Сүөдэрим, эһэҥ курдук үчүгэй сааһыт буолсугун, дьөкөр бу үчүгэйин, дьөкөр бу буул диэмэхтээбитэ. Көр эрэ Сүөдэр, эн эһэҥ маска сомсуун улуу тааччы эбитэ үһү. Былыр эдэр эрдэҕинэ аатырар Байбал кинээскэ сааһытанан сылдьыбыта дэһэллэрэ. Дьэ ол остуоруйата маннык, салгыы кэпсээн киирэн барбыта. Оччолорго ол улуу дьаалы ити билигин уҥуоҕар өрдөн хаалбыт үрэх халдьаайытынааҕы өтөҕөр байан-тотон, туолан туругуран ахан олорбут эбитэ үһү. Биирдэ саас харалдьык тахсыытын саҕана киэһэлик, илинтэн арҕаа диэки үрэҕи батыһа, аҕыс хоҥор хаас таҥнары ыһыктан, кынаттарын кыптыыйдыы туттан ааспыттар. Ону түбэһэ түһэн көрөн турбут тойон: «Нохоо, масхаа, көрөн туруоҥ дуо, сааҕын ылан барыаххын» диэбитигэр, уол булчут идэлээх киһи үөрүүтүн кытта бү күһүҥҥэттэн ыла быһа истибэккэ турбут биир буулдьалаах бинтиэпкэ хаатын ылан, аҥар муостаах ала оҕуһун ойоҕолоон, хаастар намтаан барбыт Угдай диэн сирдэрин диэки хаамтара турбут. Кинээс дьиэтигэр киирэн кэтэҕириин сымнаҕас сыттыктаах киэҥ оронугар кэтэҕиттэн тардыстан сыппыт, онтон өй булан хамначчыт уолаттарынан таһааран иһиллэппит: «Хайа, хастатта?» диэн хаһытаабытыгар хамначчыт уол муҥнаах кутталыттан «Аҕыста тыаһаата» диэн айахтаппыт. «Чэ, оччоҕо ыл, олоруоххут дуо? Маҥнайгы булт малааһынын тэрийэ охсун. Эттэ-аста киллэрэн, үлтү сынньан буһаран өрөһөлөөн кэбиһиҥ Ол үрдүк таҥара соруйан миэхэҕэ өлүүлээн ыыттаҕа дии, уолум маска сыыһа туттубатаҕа буолуо диэн күө-дьаа буолбут. Үлэһиттэр муҥнаахтар үөрэн-көтөн ас астаан, күөс буһаран үлүм-салым буолбуттар, өрөтөр буолбатах, масхалара кырдьык хоҥор хаастары моонньуларыттан холбуу баайа-баайа, оҕуһун икки өттүгэр бэрэмэдэйдии быраҕан бу лаһыгыратан тиийэн кэлбит. Мэктиэтигэр хаастар ыыс араҕас атахтара хаарга соһуллан иһэрэ үһү. Оннук улахан эбиттэр. Масха бэйэтэ да оччо бултуйбут киһи үөрэн-көтөн мычаарыйыы бөҕө буолбут. Хамначчыттар кинини таһырдьа көрсөөт, «Оо, ол иһин да, уолбутугар Байанай барахсан биэрээхтээбит, дьэ нохоо, тойонуҥ үөрдэ-көттө малааһын бэлэмнэттэ, ама итилэргиттэн биирдэстэрин эмэ бэйэҕит биэрэн ыытар ини» дэспиттэр. Итиэннэ булдун хас да эрбэттэри көтөҕөн киллэрэн тойон иннигэр өрүһүрүү кутан биэрбиттэр. Масха сомсуун бэйэтэ кырдьык да, тойонум баҕар булпуттан биирин эмэ бэссэн оҕолорбун ойохпун таһааран үөрдэр инибин диэн тоҥхоҥнуу-тоҥхоҥнуу «Тойонуом, баай Байанай тойон иһэбит, бу эйиэхэ анаан уһун илиитин уунна, булпун харай» диэбит. Дьэ бу һөөп, бэйэлээтэр бэйэм уолум бэргэн сааһытым, ыл эрэ, бар дьон көрүүтүгэр үөрдэ-көтүтэ соҕус тэлгэтэн тэтитэн көрдөр эрэ диэн киһи эрэ буоллар үөрэн мичик аллайбыт. Таһынааҕы үрүҥ дьиэлэргэ кэлэн хонон-өрөөн сытар туора улуус баайдарын тойотторун барыларын ыҥыттартаан кэлэрбит. Мустубут дьон сөҕүө-махтайыы бөҕө буолбуттар. Кэмниэ кэнэҕэс кинээс бэйэтэ ыадастан туран кэрийэ хаама сылдьан, хотой төбөлөөх торуоскатынан ырыҥалаан ааҕан көрбүт, итиэннэ хаана-сиинэ уларыйан дьэбидис гыммыт. «Хайа нохоо, сэттиэлэр эрэ буолбат дуо? Биирдэстэрин ханна гыннын?» диэн иҥиэттибит. Мосхо соһуйан хаалан, туох да диэн билбэккэ саҥата суох бөтө бэрдэрин биир сиргэ тэпсэҥнии турбут. «Ханна гынныҥ диибин буолбат дуо, дьабыан? Тоҕо саҥарбаккын?» диэн өссө күүскэ бардьыгынаабыт. Хомолтотуттан хараҕын уута күөмэйин бүөлүү түспүт масхарыйдаах нэһиилэ саҥа таһааран «Тойонуом, барбыта» диэхтээбит. «Сымыйаҥ сыакаар, аҕыстаппыт үһүгүн буолбат дуо?» Биири сыыһа туттан диэн эрдэҕинэ, ол иккилииҥ такыйа тардаары тоҕо биирин сыыһан куоттардыҥ, албыныҥ буолуо, аҕал, көрдөр булдьаҕын «Тойонуом, биир булдьабын ыксаан хаарга төлө тутан баран кыайан булбатаҕым итэҕэй» диэн масха муҥнаах көрдөһө сатаабыт. «Сымыйаҥ өнүгэс, миигиттэн хоонньолоон харахтаах үөннэргин таһааран харыарын өлөрөөрүгүн биир хааскын куула тыаҕа таһааран кистээн киирэн тураҕын буолбат дуо түөкүн? Бар, киэр буол, икки харахпар көстүмэ» диэн үүрэн таһаарбыт. Көр ол курдук баттыгастаах бардам күтүр эбит үһү. Истэн турбут дьон бары соһуйан ах гына түспүттэр, ол да буоллар биир да киһи сыыһа гыннын диэн утары этэр суох буолбут. Куттаналлара, чаҕыйаллара оччо. Өлөрдөҕүнэ да көҥүлэ буоллаҕа дии. Оччолорго бу сэттэ көс усталаах киэҥ тиэрэ үрэҕэ барыта кини бас билиитигэр эбитэ үһү. Икки баатара турара турбата бүтүннүү кини сүөһүтүн аһын көрөн харайан, отун оттоон тахсаллар үһү. Оннук киһини ким утары көрүөй, мөккүһүөй? Ол оннук ааспыт. Арай масха муҥнаах онтон бэттэх хомойон хоргутан, Байанайа хаҥнан, биир да тылбыйар кынаттааҕы сүүрэр атахтааҕы, көмүс хатырыктааҕы бултаабат буолан хаалбыт үһү диэн аҕам кэпсээнин бүтэрбит. Итиччэ үлүгэрдээх хайдыыта суох хараҥа олохтоох биһиги уһук, ыраах Сахабыт сиригэр хата хайдах сэбиэскэй былаас олохтоммута буолла диэн хойуккааҥҥа диэри һоччо бу диэн үчүгэйдик арааран өйдөөбөт этим. Уруокка иһин үөрэтэр учууталбыт быһааран кэпсиирин истэр, бэйэм да ааҕан билэр курдук сананарым да, бэрт тутах быһаарыылаах быһыылааҕым. Көннөрү үлэһит норуот өрө туран, ыраахтааҕы былааһын суулларан сэбиэскэй былааһы олохтообуттар. Кэлин гражданскай сэриигэ эмиэ ис-тас өстөөхтөрү хоппуттар, биһиги Сахабыт сиригэр үрүҥ бандьыыттары самнарбыттар диэн уопсай өйдөбүллээх буолар. Оттон ол охсуһуу хайдах саҕаланан, салҕанан, дьон өйүгэр-санаатыгар иҥэн, төһө уһуннук үөскээн тэнийэн испитин туһунан соччо ымпыктаан-чымпыктаан быһааран билбэт этим. Биирдэ биһиги бэһискэ дуу, алтыска дуу үөрэнэ сырыттахпытына, биир Архаа Баатара уола Ленин маҥнайгы искратын саамай бастакы нүөмэрин дьиҥнээх экземплярын булан аҕалбыта. Учууталбыт соһуйуу бөҕөнү соһуйбута. Үрдүгэр түһэн кырдьыктамматах курдук эргим-ургум тутан, Ааҕан сирийэн көрөн баран, «Бу маны хантан, хайдах буллуҥ? Эбэтэр кимиэнэй кимтэн уларыстыҥ дуу?» диэн урут үрүт үөһэ ыйыталаспыта. «Ээ, дьонум ханнык эрэ эргэ өтөхтөн, кинигэ быыһыттан булбуттар, кимиэнин билбэттэр» диэн соччо суолта биэрбэтэх курдук хоруйдаабыта уол. Бэрт элбэх ыйыталаһыы, ирдэһии кэнниттэн соторутааҕыта өлбүт учуутал Николай Охлопков киэнэни урут куоракка үөрэнэ сылдьан ханнык эрэ полициялынайдартан ылбыта буолуо, эбэтэр мантан чугас икки биэрэстэлээх сиргэ баар Үрүҥ Үөт диэн сайылык халдьаайытыгар революция иннинэ биир судаарыскай кэлэн олорбут үһү. Баҕар ол киһи соҕурууттан сибээстээх большевик буолуо, онон бу киниэнэ буолуон эмиэ сөптөөх диэн түмүккэ кэлбиппит. Онтон сылтаан учууталбыт ол хаһыат 1900 сыллаахха Германия иһиригэй Лейпциг куоракка бэрт аҕыйах экземплярынан тахсыбытын, Ленин бэйэтэ редакциялаабытын, бу хаһыат биһиги коммунистическай большевик партиябытын төрүттүүр, тэрийэр суолталаммытын, онтон сылтаан Октябрьскай революция кыайбытын туһунан бэрт үгүһү кэпсээбитэ. Кини ол хаһыаты оччотооҕуга кыраныысса таһыттан Россияҕа аҕалан тарҕатар кытаанаҕын, тутуллубут киһи өр сылларга хаайыыга, хаатыргаҕа барыахтааҕын үрдүнэн, үгүс большевиктар олохторун толук ууран туран, чымадаандарын хос түгэҕэр уган, кинигэ хаһан иһигэр килиэйдээн, оннооҕор сэлиэччиктэрин биэтэһигэр тигэн аҕалан тарҕаталларын туһунан сэһэргээбитин биһиги бары наһаа кэрэхсээбиппит. Дэлэҕэ даҕаны, Ленин «Искра» хаһыат баттаммыт норуоттар өйдөрүгэр кыымы сахпыта, кэлин кутааҕа кубулуйан, ыраахтааҕы бүрүстүөлүн үлтү халаан көҥүл, дьоллоох олоҕу күндээрдибитэ диэн этиэ дуо? Онтон ыла мин Ленин, атын да революционердар тустарынан кинигэлэри наһаа хасыһан, таттаран ааҕар үгэстэммитим. Ол аайы хараҕым эбии аһылларга, өйүм-санаам эбии дьайҕарарга дылы буолан испитэ. Ити оччотооҕу революционнай өй-санаа киинэ буолбут «Искра» хаһыат маҥнайгы нүөмэрэ хайдах-хайдах айаннаан, кимтэн кимиэхэ тиксэн, төһө киһи өйүн-санаатын сырдатан, хараҕын аһан бу, биһиги уһук, ыраах Сахабыт сиригэр тиийэн кэлбитин сыаналаан, толкуйдаан көрөр буолбутум. Итиэннэ бу «Искра» хаһыат нүөмэрэ оччотооҕу им-балай хараҥаны саҥардыы сырдаппытынан тахсан эрэр көҥүл күнүн сардаҥатын биир утаҕа эбитин билбитим. Атыннык эттэххэ кини Саха сиригэр кэлэн кыаҕа хатаммыт кыым курдук, кытыастар кутааны кытыаһыннарбыт, кыра дьадаҥы дьону кыһалҕаттан быыһаабыт, кыайыыга иһирдээбит кыһыл былаахтара буолбут эбит ээ диэн быһаарыыга кэлбитим. Кырдьык да, мин оскуолаҕа үөрэммит сылларым олорон ааспыт олоҕум саамай кэрэ-бэлиэ күннэрэ эбиттэр. Ити курдук күнтэн күн саҥаттан саҥаҕа үөрэнэн, холунтан солуну билэн-көрөн иһэрим. Бары-барыта хараҕым ортотугар уларыйан, сайдан, чэчирээн барбыта. Соҕотох бэйэбит үөрэнэр оскуолабыт аҕыйах сыл иһигэр киһи билбэт гына кубулуйбута. Аан бастаан 1922-23 сыллаах үөрэх дьылыгар Сыымахтан 9 биэрэстэлээх Көрдүгэн алааска Кытарба кулаак дьиэтигэр аһыллыбыт. 1925 сыллаахха Сыымах куулатынааҕы Эбэ диэн алаас илин баһыгар Петр Иванович Захаров дьиэтигэр көһөн кэлбит. Оттон 1927 сылга дьэ аан бастаан Сыымахха икки кылаастаах оскуола саҥа дьиэтэ тутуллан бүппүт. Ол мин үөрэнэ киирэрбэр түөрт, онто сотору буолаат сэттэ кылаастаммыта. Инньэ гынан биһиги кыра кылаастар архааттан көһөрөн аҕалыллыбыт Кытарба кулаак дьиэтигэр үөрэнэрбит. Онтубут кыараҕас буолан, 1932-33 сыллардаахха ити оскуола өҥө өттүгэр саҥа оскуола улахан дьиэтин туппуттара. Били кулаак дьиэтин улахан кылаас оҕолоро маһы уһанар мастарыскыайдары оҥорбуттара. Өссө кэлин 1935 сыллаах кыһын оскуолаҕа эбии салҕааһын туппуттара. Оччолорго үрдүкү кылаас оҕолоро хойутаан оскуолаҕа киирбит буоланнар улахан дьон буолаллара. Кинилэр оскуола тутуутугар хубуотунньук, баскыһыанньык оҥорон сүрдээҕин көмөлөһөллөрө. Ити үлэлэргэ биһиги кыра кылаастар оҕолоро илии-атах буоларбыт. Ити курдук сылтан сыл ааһан испитэ. Улахан оҕолор оскуолаларын сэттэ кылааһы бүтэрэн, салгыы үөрэнэ барбыттара. Сорохтор колхуос, нэһилиэк үлэтигэр хаалыталаабыттара. Хас сыл ахсын биһиги урукку кыралар улаатан, кылаастарбытын бүтэрэн, үрдүкү кылаас үөрэнээччилэрэ аатыран испиппит. Мин кэнникинэн сылдьар сирим ырааҕа, онуоха эбии аҕам ыарытыйан, дьиэбэр тиийэн уруок кэнниттэн от-мас тиэнэр, Кырдьаҕас ийэбэр көмөлөһөр буоламмын үөрэхпэр киэптэтэрим. Инньэ гынан, комсомолга киириэхпин наһаа баҕарар эрээри, бээ, эһиил үөрэхпин тупсара түһэн баран сайыллыанньа биэрэн көрүөм диэн туттуна сылдьыбытым. Күһүн этэ. 1935 сыллаах халтыска үөрэнэ сырыттахпына, Майаттан биир нуучча бырааһа тахсыбыта. Үөрэнээччилэр доруобуйаларын бэрэбиэркэлиир үһү дэспиттэрэ. Онуоха диэри биһиги үөрэнээччилэри бэрэбиэркэлииллэр диэн тугун билбэт буоларбыт. Ол баҕар биһиги дойдубутугар эн үлэһиттэрэ уһуохтарыттан эбитэ буолуо. Оччолорго саҥардыы медпуун, балыыһа дьиэлэрэ тутуллуохтаахтар үһү диэн сүпсүгүнэһэн эрэр кэмнэрэ этэ. Онон бэйэм чааһым биирдэ да эмчиккэ көрдөрөн көрө илигим. Арай Бүтэйдээхтэн дуу, Төҥүлүттэн дуу дьыл баһыгар атаҕар хам-түм, биэлсэр кэлэн ааһар буолара да, наар ыалдьар дьону көрөр эмтиир сурахтааҕа. Үөрэнэ олорор оҕолору кылаастан уруок бириэмэтигэр уол, кыыс диэн хастыы да гына-гына тус-туһунан бөлөҕүнэн ыҥыртаан таһаартыыллара. Көрүүнү кыра кылаастартан саҕалаан биһиэхэ үһүс кэннилэригэр кэлбиттэрэ. Мин иккис уруок бириэмэтигэр түбэспитим. Маҥан халааттаах эдэркээн баҕайы нуучча уола миигин бэрт уһуннук эргитэн-урбатан хос-хос иһиллээбитэ. «Урут сэбиргэхтэтэ сылдьыбытыҥ дуо?» диэн ыйыппыта. «Суох» диэн быһаччы хоруйдаабытым. Онтон эмиэ тарбаҕын төбөтүнэн түөспүн, көхсүбүн тоҥсуйбахтаабыта, трубкатынан эргитэ сылдьан иһиллээбитэ. Итиэннэ дьэ тохтоон, дириҥ үлүгэрдик үөһэ тыынаат сылайбыт дуу, санаата түспүт дуу киһилии, илиилэрин аллараа ыһыктан чочумча саҥата суох умса көрөн турбахтаабыта. Ол кэннэ күп-күөх харахтарынан миигин аһыммыттыы одуулаһа-одуулаһа, «Тыҥаҥ кусаҕаан, үөрэнии наадата суох» диэбитэ. Мин истибиппин эрэммэккэ хайдах эрэ ах гына түспүтүм. Хайдах наадата суох? Суох кэбис, хатаммат диэн булгуччу утарарбын биллэрэн төбөбүн быһа илгистибитим. Понимаю, понимаю, но все равно көҥүллээтэ суох, туберкулезным в школу нельзя диэбитэ бырааһым өссө кытаанахтык. Бу үлүгэри. Хөтөлтөн үтүөрбүт баара биллибэт. Ама, өлүөм дуо? диэн санааттан сүрэҕим мөҕүл гыммыта. Хайдах эрэ уҥуоҕум босхо баран тымныы көлөһүн саба түспүтэ. Ону бэлиэтии көрбүтэ быһыылааҕа нууччам кэлэн мичээрдии-мичээрдии санныбыттан таптайбыта. «Куттаныма, үчүгэйдик аһыы-аһыы салгыҥҥа сырыттаххына уонна физическэй үлэни үлэлээтэххинэ ааһыа» диэбитэ. Хайыахпыный, үһүс уруокпар ситэ олорбокко суумкабын ылан, кылааһым оҕолоро бүтүннүү көрөн олордохторуна тахсан барарбар тиийбитим. Аны манна эргиллибэппин диэн санаатахпына, сүрэҕим ытырбахтыыра, төбөм диэн дыҥ курдук, тобугун бэйэбин уйбакка халыбырыыр. Тугу да бырастыылаһар тылы булан этэр кыах суох буолбута. Бэлэспэр туох эрэ кытаанах мөкүчүктэр кэлэн бүөлүү түһэн кэбиспиттэрэ. Бэйэтэ да соһуччута бэрдэ. Мааҕын сарсыардааҥҥа диэри туох да кыһалҕата суох үөрэ-көтө, оонньуу-көрүлүү сылдьыбыт бэйэм эмискэ, урут хаһан да үөйбэтэх-ахтыбатах быһыыбар түбэспитим. Эчи киһи да түптээн-таптаан кырдьыктаныа суоҕун курдук этэ. Кумааҕыбын хомуйа сырыттахпына оҕолор бэйэлэрин икки ардыларыгар тугу эрэ кэпсэтэн сибигинэһэллэрэ. Эрэйдэххэ, миигин аһынан эрдэхтэрэ диэн өйдөөбүтүм. Мин киһи аһынарын өлөрдүү абааһы көрөрүм. Онтон өһүргэнэн, өчөһөн, хата арыы холкутуу быһыытыйбытым. Учууталым оҕолортон саҥа истэн баран сүрдээҕин соһуйбута, мух-мах буолбута. Кини да туох диэй, кэмниэ кэнэҕэс паарталары быыһынан аан диэки баран эрдэхпинэ, «Федя, хаатыр бүгүн тилэри үөрэнэн барыа эбиккин» диэбитэ. Онтон мин эмиэ эбии уйадыйбытым. Оҕолорбун үөрэммит кылааспын тиһэх төгүл өссө биирдэ эргиччи көрүөх санаам баара да кыаллыбатаҕа. Учууталбар да оҕолорго да баһыыба да быраһаай да диэн этэр мэлигир, саҥата суох атаҕым тыаһа сырдырхаан тахсан барбытым. Кылааһым аанын кэннибинэн сабан баран, чочумча хам баттаан туран тыын ылбытым. Ол кэннэ бокуойа суох таһырдьаны былдьаспытым. Сымах илин баһынааҕы сыыры өрө сүүрэн тахсан эрэ баран өйдөнөн, нэһиилэ тохтоон эргиллэн аҕылаан бөтүөхтүү-бөтүөхтүү, уу-хаар баспыт харахпынан 5 сылтан ордук кэмҥэ үөрэммит, үгэһи үгүһү билбит, хараҕым аһыллыбыт хаарыаннаах оскуолабын одуулаан көрөн турбутум. Онно сүрэҕим мөхсүбүтүн, дууһам ытаабытын эриэхсит, төһөлөөх көрдөөх күннэр үтүө чаастар хаалбыттара буолуой? Үөрэхтээх киһи буолан үрдүккэ ыттыам, үтүөҕэ тардыһыам диэбит баҕа санаам, сырдык эрэлим, ол көстөр килбэспит түннүктэрдээх киэҥ, ыраас сандаарыспыт саҥа дьиэлэрдээх оскуолам барахсаҥҥа хааллаҕа. Тоҕо маннык буолла? Маныаха ким буруйдааҕый диэх курдук санаалар элэҥнэһэллэрэ да, ханнык да сөптөөх эппиэти харданы булар кыах суоҕа. Барыта күөрэ-лаҥкы, үөдэн-таһаан буолан буккуллан бара турара. Түүл диэҕи илэ, илэ диэҕи түүл курдуга. Оннук ыарахан күнү мин өссө төрөөн баран көрө илигим. Аара баран иһэн дууһам моруу буолара сүрэҕим ыарыылаахтык нүөлүйэрэ, хайдах тиийэн дьоммор оскуолаттан уһуллубуппун, аны үөрэммэт буолбуппун хайдах сатаан этиэх бэйэккэбиний диэн саныы-саныы мэй-тэй барарым. Мин санаабын батыспыттыы чики курус күһүҥҥү куһаҕан хаҕыс да күн үүммүт этэ. Хаппыт сэбирдэхтэр көтөллөрө, хахсаат тыал тыаны куугунатара, тымныы тыына сирэйбэр биллэрэ. Ханна эрэ киргил ытыыра, хара суор хаһыытаан ааһара иһиллэрэ. Ханан-ханан эргийэн төһө уһуннук айаннаан дьиэбэр тиийбитим буолла, арай дьоммор биллэрбэтэх киһи диэн санаалааҕым. Ол иһин туох да буолбатаҕын курдук тутта сатаан дьиэбэр киирбитим. Ол эрээри ийэ сүрэҕин дэппэтэҕэ: «Хайа тукаам, Сүөдээр, бу туох буолан кэллиҥ? Ыарыйдыҥ да тугуй?» дии тоһуйбута. Ити уруккуттан истэр судургу тылларым ол мүнүүтэҕэ мин аймаммыт санаабар сүрэҕим сиикэй бааһын таарыйар курдук иһиллибиттэрэ. Инньэ гынан холкутуу сатыы-сатыы ийэбэр хоруйдаабытым: «Ыарыйдым, ыарыйдым, анайан да поростууруҥ итэҕэс эбит дии» диэн өс сөҕө буолбутум. Оттон ийэм муҥнаах ол кырыыбай куруубай тыллартан өһүргэнэн мөҕө кэлэрин оннугар сэрэҕэ суоҕуттан туох эрэ улахан алҕаһы оҥорбут киһилии ах баран хаалаахтаабыта. Ыйытыахтааҕар ыйыппатах киһи курдук күрүк-хорук туттан саҥата суох остуолга аһан тардан букунаспыта. Итиэннэ «Кэлэн аһаа» диэн ыҥырыан туллубуттуу, хараан кырыытынан мин диэки кистии хаба көрө-көрө, саҥата суох соҕотоҕун олорон, бүлүүһэлээх итии чэйин иһэн сыпсырыйбахтаабыта. Кэнникинэн тулуйбата быһыылаах, бэйэтин кытта бэйэтэ кэпсэтэрдии: «Балтыҥ Дьэбдьиэ убайын аахха Дьөгүөрдээххэ оонньуу барбыта, аҕам бүгүн арыый кэҥээтим диэн тэһийиминэ, өтөҕүн саҕатынааҕы сохсотун сэлбийэ тахсыбыта сотору буолла» диэн ботугураабыта. Ону мин уҥар оҥҥо улаҕа диэки хайыһа сытан истэ-истэ, аата бу, мин оскуолаттан сыыллыбыппар кини буруйдааҕар диэри ийэм эрэйдээх эмиэ тоҕо кыыһыра сыттамый? Бэйэтэ даҕабын ыарыылаан, кыра балтыбын кытта бодьуустаһан, утуйбакка да кэлэ тумса төннө түһэ сылдьар киһини хомотоорубун. Хайа сүөһүтэ аһаа, дьиэтин үлэтэ-хамнаһа төһөлөөх буолуой? диэн ис-испиттэн аһынан хата бэйэбиттэн бэйэм кыбыстан кэлбитим. Бээ кэбис, аны мин кырдьык ыалдьан уһуллубуппун биллэҕинэ эбии иэдэйиэҕэ. Оччо туох да улахан буолбатаҕын курдук туттуохха. Уонна кэнники арыый нам-нум буолбуттарын кэннэ, улааттым, сөптөөҕүн үөрэнним, аҕам буолла кырдьан ыалдьан үлэни кыайбат буолла. Уонна эчи оскуолам да ырааҕа эҥинэ бэрт, онон тохтоон колхозка үлэлииргэ быһаарынным диэн кэпсииргэ быһаарыммытым. Мин остуолга кини хоруула суох, бэйэм аһыы кэлбиппиттэн ийэм эрэйдээх эрэйэ-хараҕа тута биллэрдик сэргэхсийэ түһээхтээбит. Ийэлэр, ийэлэр диэн барахсаттар хайдахтаах кэрэ, истиҥ дьонноруй. Оҕо үөрдэҕинэ үөрэн, оҕо хомойдоҕуна хомойон, ону биһиги, оҕолор ардыгар өйдөөбөккө эбии антах түһэн атаахтаан, кинилэр уйархаабыт сүрэхтэрин хамсатарбыт баара ээ. Мин төрдүттэн да аҕыйах саҥалаах киһи кэлин улааттаҕым аайы дьиэбэр олох кэпсэппэт кэриэтэ буолан иһэрим. Ол да буоллар, ийэм ис санаатын эндэппэккэ билэрим. Кини да миигин тута өйдүүр буолара. Ийэм биһиги харахпытынан, тутта сылдьарбытынан хата кимнээҕэр да ордук кэпсэтэр, өйдөһөр курдук сананарбыт. Ол да аһырыыга оннук буолбут. Ити курдук хас да хонук ааспытын кэннэ биирдэ киэһэ аһыы олорон дьоммор дьэ быһааран кэпсээбитим. Аҕам истэн баран тугу да диэбэтэҕэ. Кини дьиэтигэр эмиэ олох аҕыйах саҥалаах киһи этэ. Хата, ол оннугар сайын үлэҕэ-хамнаска сылдьан, омурханныы олорон эбэтэр айаннаан иһэн аара, арааһы барытын архаран кэпсиир идэлээҕэ. Ийэм да оччо хомойботоҕо. Сөпкө этэҕин, кырдьык да улааттыҥ, колхуостаахтар үлэлээн-хапсаан, от-бурдук бөҕөнү хомуйан, эт-арыы бөҕөнү үллэстэн ахан эрэллэр, арай биһиги эрэ көрө матаары гынныбыт. Хайа уонна урукку буолбатах, доҕоор, көлөлөрө, массыыналара да үксэ, көхтөрө-нэмнэрэ да бэрт, киһи эрэ көҕүйүөн курдук. Онон уурайбытын да иһин. Баҕар, биэлсэр алҕаһаабыта буолуо. Бэйэтэ да эдэрэ бэрт диэбэккин дуо? Хөтөл буолбут киһи диэн атын буолааччы. Сорох эн хөтөллөн эрэргин истэ да илик. Эн үөрэххэр ыраах эрдэн сылдьан үөрэнэргин истэн, хоруйан эйиэхэ эппит буолуон эмиэ сөп. Ийэм бэйэтэ хайдах өйдүүрүнэн быһа тосхойон быһаара олорбута. Ону мин, бэйэм тугум да бобо-хайа тутан ыалдьыбатын иһин уонна кыра эрдэхпиттэн ийэбин итэҕэйэ, эрэнэ үөрэммит буоламмын, оччотооҕу оҕолуу кэнэн санаабар кырдьыктана быһыытыйбыт. Кини хаһан да, тугу да ымыйалаабат, барыта кырдьыгы эрэ этэр буолара. Олох-дьаһах, үлэ-хамнас, дьон-сэргэ тустарынан тугу эппитэ саҥарбыта барыта кэлин кырдьык буолан тахсара. Онон арааһа ааспытын кэннэ санаан көрдөххө, оччотооҕу ийэм этиитин итэҕэйиим миэхэ эмп тэҥэ буолбут буолуоһулааҕа. Ол эрээри ийэм онон муҥурдамматаҕа. Тукаам, ити гынан баран ол эмчит нууччаҥ сэбиргэхтэтэ сылдьыбытыҥ дуо диэн ыйыппыта кырдьык. Олох кыһыл оҕо эрдэххинэ эн сэбиргэх анньар дьаҥыттан өлө сыһан турардааххын. Ол манныктан этэ, диэн ийэм салгыы сэһэргии олорбута. Биһиги өтөхпүтүгэр бэйэбит эрэ олордохпут дьыл кыһын ахсынньыга төрөөбүтүн. Ол сыл бандьыыт сэриитэ турбута. Үрэх ыалынан иккилии-үстүү ыҥыыр аттаах дьон өрө таҥнары сыбыытаһар буолан барбыттара. Ол икки ардыгар бытархан тымныы түһэн турдаҕына, Илин Куохаратааҕы Күндүл таҥаратын дьиэтигэр бырааттар бөҕө мустубуттар үһү. Бэрт сотору манан киирэн архаа ааһыахтаахтар. Сылдьыбыт сирдэрин аайыттан үчүгэй аттары, эдэр дьоннору барыларын күүстэринэн кэриэтэ хомуйан илдьэ бараллар. Өссө сорох сирдэргэ дьону-сэргэни өлөрөн-өһөрөн бэркэ түүрэйдииллэр үһү диэн дьулаан сурах тарҕаммыта. Онтон сотору буолаат, Айаакка оҕонньор удаҕан кыыһа бырааттарга көрүү көрөн биэрэ илин куохаралаабыт, бука бүгүн сарсын манна киирэллэрэ буолуо диэн сүксүгүнэспиттэрэ. Ону истээт, айан суолун кытыытынааҕы үрэх ыаллара туора алаастарга, тыымпыларга көһүтэлээн, тэскилээн биэртэлээбиттэрэ. Убайынаах Бүөтүрдээх Ньыһар уолу көмөлөһүннэрэн сүөһүлэрин илдьэ Хоту Күөлэ үрэҕэр тахсыбыттара. Оттон орто убайын Дьөгүөр Бүөтүрдээҕи кытта кэргэттэрин эрэ ыытан баран, бэйэтэ сүөһүлэрин манаан дьиэтигэр соҕотох хаалбыта. Муҥар ол саҕана аатыран эрэ сүүрүк аттааҕа, бэйэтэ да оччолорго саҥардыы өрөпкүөм чилиэнэ буолан өрөгөйдөөн эрэр кэмэ этэ. Ол иһин аҕата «Сэрэн, тэскилээ, саҥа былаас киһитин тутан ылан чокуйан да кэбистэхтэрэ көҥүллэрэ, эбэтэр аккын былдьаан илдьэ барыахтара» диэн этэ сатаан кэбиспитэ да, туох да иһин истибэтэҕэ. Туох буоллум диэн кинилэртэн куота саһаатыы сылдьыахпыный? Мин киниэхэ кимиэхэ да куһаҕаны оҥорботох киһибин. Аппын да биэрэн ыытар санаа суох диэн кыккыраччы аккаастаан кэбиспит. Биһиги буоллаҕына эн кыраҥ бэрт буолан ханна да араатар кыахпыт суоҕа. Ол курдук олордохпутуна биирдэ киэһээҥҥи дьыбарга ити мантан аҕыйах биэрэстэлээх илиҥҥи алааска олохтоох Айаакка диэн оҕонньор өтөҕүн диэки сыарха тыаһа, ат тыбыырар кистиир, ону кытта дьон аймалаһа саҥалара өрө оргуйа түспүтэ. Ону истээт биһи кутталбытыттан сүөһүлэрбитин хотоҥҥо киллэрэн, кыл тыыммытынан баайталаат соноҕоспутун көлүнэ охсон, куулаҕа намсахха олорор улахан убайгар Наһаардаахха тэптэрбиппит. Дьэ ол түүн эн сэбиргэхтэтэн хоммутун. Онон эрэ бүппэт диэн миэн кэпсээнин салҕаан барбыта. Хассыныгар эрдэ туран оҕонньор сүөһүлэрин көрө хата таарыйа өтөҕүн уолун чуҥнуу баран иһэн атыыр тириитин ортолоон эрдэҕинэ, арай биһи сыҥаһалаахпыт өтөҕүн диэкиттэн хаста да хобуруччу саа тыаһа битигирээбит. Аҕаҥ ыксаабыт бүлүүгэри, бандьыыттар түөкүттэр уолбар Дьөгүөргэ таарыйан атын былдьаары гыммыттарын биэрбэккэ өллөҕө диэн санаабыт да, соноҕоһун тоҥуу хаарынан туора тардан таһаараат, балыктаахтыыр суол диэки ыстаннарбыт. Онно тиийэн Сахсырҕа оҕонньор уолаттарын аараттан килээҥкийи, онно олоро хас да дьону үлтү сүпсүйэн туруортаан саа-саадах булуналлар. Ити иккэрдигэр кими эрэ ыытан Наһаары намсахтан ыҥыттаран аҕалаллар. Дьэ ол курдук тэринэн, хаһыа да буолан бу манна сыҥаһалаахха ойутан кэлэн, аттарын аллараа Оромо үрүйэтин саҕатыгар баайталаан баран тыанан, тоҥуу хаарынан кэһэн киирэн, Дьөгүөр өтөҕүн төгүрүктээн кэбиһэллэр. Итиэннэ далларынан, балбааҕынан хаххаланан дьиэҕэ олох чугаһыыллар. Аҕаҥ ампаар муннугар саһан дьиэ аанын кыҥаан туран хаһыытаабыт: «Дьэрэ, бэрт дьон хаспытын кырган бараҕыт, тахсыҥ эрэ кэпсэтиэҕиҥ, аҕыйахтан аҕыйах охтуо, үгүстэн үгүс өлүө» диэбит. Онуоха дьиэ иһиттэн: «Дьиэлээх киһи тоҕо тахсыамый, наадыйдаххытына бэйэҕит киирдэххит дии» диэн хардарбыт. Хайдах-хайдах баҕайыный, Дьөгүөр куолаһыгар дылы буолан: «Нохоо, Дьөгүөр, тыыннааххын дуо?» диэн оҕонньор эмиэ хаһыытаабыт. Онуоха уола саатын туппутунан аанын өҥөйөн туран: «Хайа бу оҕонньор хайдах-хайдах буола сылдьарый? Хата киһини куттаата, түөһэйбит да тугуй дуу?» диэбит. Онуоха дьиэ иннинээҕи өрөһөлүү кыстаммыт муус кэнниттэн Сахсырҕа уола Өндөрөй туран кэлбит: «Чоттон туруоххут дуо, уоллуу аҕа ытыаласпытынан киирэн бардаххыт дии» диэбитэ дэһэ-дэһэ, олох бу кэнникээҥҥэ диэри күлсэр буолаллара. Бу аҕаҥ оҕонньор билигин мөлтөөбүтүн-ахсаабытын көрүмэ, урут арыый кыанар эрдэҕинэ оннук баламат майгылаах күтүр этэ, диэтэ ийэм. Ээ, оттон ол курдук хайдах эрэ оҕобун Дьөгүөрү сиэтэхтэрэ диэн абарбыта быһыытыйбыт баҕайы буолуом ээ, диэн аҕам ийэм кэпсээнин былаһын тухары биир эрэ этиини кыбыппыта. Пахай, онтукалара олох да таарыйбатахтар. Били айааккалаахха хоммут бандьыыттар күтүрдэр бараары туран 5-6 сааны бииргэ эһэн чиэс биэрдибит дэспиттэр. Кэнники өйдөөтөххө, суолга тоһуйан ытыалыы сылдьыахтара диэн суос бэриннэхтэрэ буолуо. Бэйэлэрэ да уонтан эрэ тахса сурахтаахтара. Дьэ ол курдук тойуом, олох кыһыл оҕо сылдьан сэбиргэхтэтэн өлө сыһан турардааххын, диэбитэ ийэм.